Alright, welcome back everyone. So, we are still chasing that Arima run. We do have better sparks tonight. Unfortunately, I wasn't quite able to get 9 and 9. Because the 3-star long eluded me while I was trying to build the chains. But hopefully 9 and 8 plus, like, it's got decent stat boost too. Hopefully all that together is enough to get us where we need to be. Which rice was it? I favorited all the ones I don't want to accidentally delete, but also that makes it harder to find my sparks. But I've reached a point where I needed to start deleting old veterans, because I've done too many runs trying to make sparks and stuff that the box is actually legitimately filling up. Oops. It's weird, sometimes when I try to long press to go into the stat screen, it just selects. So yeah, unfortunately this was just a 2-star, but it's an improvement over what we had. 2 extra stars in turf, 1 extra star in long. Plus more starting stats. I also managed to, with the guaranteed SSR support to get myself a Super Creek, unfortunately with no limit break, but it does mean I can actually start borrowing level 50 Kita Sounds. And I've done some testing with this deck with other characters. Actually, it created that crazy A+ Ogiri that some of you may have seen in the list, so I have a good feeling about it. So we're gonna run this with Haru and see if she can take off. It's still gonna come down to luck, too. That A+ Ogiri did require, like, getting a bunch of rainbow stacks. But that's just a thing that you have to get with any deck, really, if you want to succeed. We are getting a decent amount of 3 friends at once, so... Hey, Yukiru-san.
Nice 360 streak. I'm pretty sure that's all over a year already. At least as far as... If you're just counting a year of me streaming, since I do 5 streams a week, it's definitely gone over a little bit before the 360 mark there. Yeah, I guess if you're talking raw day total, then yeah, still pretty crazy, or even crazier, technically speaking. The actual stream's not how long. Yeah, okay, makes sense to me. Let's forget this one. Is this... The bottom is the energy. We could technically get Guts out of it, but like... Guts is probably not helping us in this challenge. It barely helps in a regular run. Wow, where is everyone? There's like 3 people training. It's been 8 years of... Oh, of like, following me in general. Yeah, I guess I meant with the streak, the, 360 streams. But... Yeah, you've been around for a while, eh? Do love getting a free mood base from Kita. 注目の一番人気、8番、春うらら。実力は完全に上位です。曇り空。今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは春うらら5番、6番。 First race of the night, get late start. Clearly a good sign. 先頭を伺うのは1番、7番。落ち着かない様子。先頭は春うらら単身で飛ばして行きます。続いて1番、激しい先頭争い。3番手に9番、4番手に5番。すぐに続いて6番、1馬身離れて2番。外目をついて4番。大欅を越え4コーナーへ。先頭は見合ったまま。このまま直線での争いになるのか。春うらら花を進む。まだ牽制し合っているのか。互いに探り合いのままレースが進みます。これだけ密集していると紛れがありそうですね。最終コーナー先陣を切ったのは春うらら。春うららこのまま押し切れるか。粘る粘る。4着を切りました。春うららリードは1馬身。逃げる春うらら。リードを開いていく春うらら。食い下がる1番。 Gotta be worried for a second there. これは強い。200を通過。春うらら Yeah, go Haru! 春うらら足色は衰えない。大楽勝だ。春うららゴールイン。圧巻の走りでレースを。今のうららは何からや。 Well, let's hope the training treats us well.
Oh, 4 on stamina. Not too bad. It's definitely preferable to that guts round anyway. ふむふむ何からやる？ワクワクするね。Only got 13%. なんだろう。今の。ふむふむ。いくよ。 We don't want to spend too much on wit, too. Because we're trying really hard to build power and speed. ワクワクするね。なんだろう。ふむふむ。 トレーニング。さあ、価値ある時間をあげるわ。 Wow, that still didn't push Kita to orange. That's kind of annoying. なんかヘロヘロ。 Ugh. Both of our rests have been 30 energy recoveries. Simply amazing. よし、やるぞ。トレーニング。ふむふむ。 Yo, practice perfect. We take those. シャッターなんすか。なんだろう。すっごく。ここは負けられない1番人気5番出走だ。強い雨のスタート各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました 誰が先頭に Guess we're just gonna late start every ハルウララと race. 2番この2人が競り合っているぞ芝からダートに入りますさあ後続を離して先頭に立ったのはハルウララハルウララ軽快にレースを運んでいますね。ハルウララ快調に飛ばして行きます先頭はハルウララ単身で飛ばして行きます先頭から大きく離されて2番手は2番3馬審査6番少し離れて10番少し後ろから9番そしてその内を回ってオグリーキャップ3番並びかけてきたそれを見るように1番外で8番2馬身3馬身開いて7番ハルウララ先頭を進みますがこれは正解でしょうかハルウララ彼女の客室には合っていますね。ハルウララまだリードをキープしています続きました2番3番手に6番 I guess it 4欅を超え4 really doesn't matter. We're just a million miles ahead of them. ここから先頭を捉える子は出てくるのか気持ちよく逃げていくハルウララ各馬娘一丸となって団子状態の大混戦お互いに牽制し合っているようですね。最後のコーナー最初に駆け抜けてきたのはハルウララハルウララ強い強すぎる完全に抜け出した栄光まで400ハルウララ先頭はハルウララこれは強いハルウララ逃げる残り200粘る粘るハルウララリードは3馬身食い下がるオグリキャプテン先頭は変わらずハルウララ But Gary was trying pretty hard to mess that up for us. 1着でゴールイン
Hey, Sarek, thanks for being the gremlin. なんだろう。注目の1番人気1番出走だ。あれはテルススタート初の娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは春うらら11番14番芝原ダートに入ります。春うらら快調に飛ばしていきます。先頭は春うらら単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは11番少し離れて4番少し後ろからエルコンドルパサー14番続いているそのうち並んで7番それを見るように12番差がなく2番外には9番内を回ります。5番そしてその外から行ったのは13番内6番後方2番手に10番3番並びかけてきた4番先頭をキープ。これは面白い展開だ。このまま進みますか。これは大胆な作戦。波乱の展開になりそうです。第4コーナーを進んで直線へ向かう。馬娘たちがどう動くか目が離せません。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。この直線で勝負が決まるぞ。残り400。さあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入った2番手争いはハルウララ。 Probably fine, the generics probably burnt themselves out trying to pass us. 残り200。ハルウララ抜け出した。ハルウララ突き放していくぞ。ハルウララしかしその差はわずか。お見事。A little closer than I would have liked. うわわわ。やったなんか Well, we finally got a regular arrest. Okay, got us gotcha. Show us the money. Pink Spark. That's not Pink Spark. Although we did proc plus 49 speed and 33 stamina. If we can't get the aptitudes, getting 50 and 30 for stats is at least kind of nice. I guess we don't have Biwa in range of providing a rainbow, that's why this feels kind of weak. No one wants to hang out with Kita. Everyone's on Guts again. They need to stop that. Okay, that's just really annoying. Okay, well that's a decent speed turn. No Kita on it though. So sadly no triple rainbow. I'll wait for now. I want to try to economize the SP a little more. If we had at least 3 hints on corner recovery, I'd probably buy it now.
開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。芝からダートに入ります。ハルウララとマルゼンスキー。この二人が競り合っているとハルウララ快調に飛ばして行きます。さあ花に立ったのはハルウララ。このままリードすることができる。Fortunately, we didn't get the aptitudes on the first inspiration, but we're doing okay on stats. 少し後ろから9番、5番、並びかけてきた15番、並んでくるうちには6番、外を回ってエルコンドルパサー、そして So we'll see where that takes us. 1番続いている。少し離れて8番、さらに3番、後方2番手に16番、4番、最後方からという体勢であります。意気揚々と先頭を行きます。ハルウララ、どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。大欅を越え4コーナーへ、まだ先頭は動かない。このまま直線での争いになるのか。さあ外から先頭を疑うのはオグリキャップ。ハルウララ、花を進む最後のコーナー、先陣を切ったのはハルウララ。オグリキャップ、ここで抜け出した。残り400、突っ込んでくるオグリキャップ。先頭は Fury is trying to be a problem here. ハルウララ、突き放せ先頭ハルウララ。しかしその差はわずか200を通過。並んでくるオグリキャップ。オグリキャップ、先頭に変わった3番手争いはマルゼンスキー。9番オグリキャップ、今ゴールイン。 We have to do another race. Sad. Summer camp is being pretty bad too. Okay, damn, we didn't get a good speed or power.ここは負けられない1番人気、11番。輝く対スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはハルウララ。15番、5番、芝からダートに入ります。さあ花に立ったのはハルウララ。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのはマルゼンスキー。すぐに続いて15番、少し離れて8番、差がなく1番、10番、並んできた3番、続いている。そしてその内を回って5番、そして外目をつきましては13番、さらには12番、1馬身離れて14番、外には16番、7番、並んでくる。それを見るように4番、後方2番手に9番、2番、最後方からのレースになりました。ハルウララ先頭を進みますが、これは正解でしょうか。ハルウララ、彼女の客室には合っていますね。第4コーナーを進んで直線へ向かう。ここからスパート、一気にレースが動きます。勝負は最後の直線に持ち越された。ハルウララ、花を進む。さあ外から先頭を伺うのは15番、最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはハルウララ。ハルウララ、突き放せ。8番、食らいついてゆく。ハルウララ、先頭はハルウララ。これは強い。200を通過、リードを開いていく。ハルウララ、ハルウララ、逃げる。ハルウララ、足の衰えだ。ハルウララ、 Okay, that's better. 走りだ。このレースのIt'll technically give us more skill points overall, but it's not a great sign when classic summer camp screwed us like that. なんかヘロヘロかも。Finally got a good rest too. さあ、タチアの時間をあげるわ。
Hmm. Not bad, but I think I'm gonna rest and see if we can get a better roll. So I found getting baited into taking a single rainbow with lower energy and then ending up seeing like 4 on a thing, and then it's like, well, we have a 50% chance to fail. So at least if you're taking a single rainbow from like full energy, or it gets close to full, and then you end up seeing it, it's like, well, it's a 10% chance to fail, but it's worth trying to go for. We do have to make sure we improve our facilities, though. Because otherwise, then you get a triple rainbow. It's like, we're a level 2 facility, so we get very little out of this. To the hot spring ticket. Okay then. We still haven't gotten Maestro or more corner recovery. And so actually, we haven't gotten Curvature. We have all these skill points and, like, what are we gonna use them on? Alright, fine, I guess we'll buy corner recovery now. Yeah, we need things to shape up a little bit here. We're gonna have a real hodgepodge of skills. 注目の一番人気3番ハルウララあれ渡る今スタートが切られました各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはハルウララマルゼンスキー10番やはりハルウララ2番手の位置で先頭を伺うのはマルゼンスキーそして外目をつきましては10番2馬身離れてオグリーキャップ5番手6番そしてその内から行ったのはヒシアマゾン外9番外から11番そして内目をつきましては12番その内並んで7番後方2番手に5番最後方1番意気揚々と先頭を行きますハルウララどうでしょうこの展開ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。大欅を越え4コーナーへまだ1馬身以上の差があるぞここから捉えることができるのかこの直線で勝負が決まるぞハルウララ花を進むさあ誰が最初に仕掛けるのか集団が一つにまとまって混戦状態です前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはハルウララ4着を切りましたリードを開いていくハルウララハルウララ逃げるオグリキャップ食い下がる200を通過ハルウララ突き放すハルウララリードは Gary trying to snipe us again. 足色は衰えないこれは Not this time. 大楽勝だハルウララゴールイン
Insane. 注目の一番人気6番ハル Well, the run's in a precarious situation. 出走だ How about you? How are you doing? スタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。芝からダートに入ります。ハルウララとマルゼンスキー、この2人が競り合っているぞ。ハルウララ落ち着かない様子。冷静さを取り戻せるといいのですが、注目株のハルウララ現在トップ。続いてマルゼンスキー、激しい That rush might be a problem here. 桜爆心1馬身離れて2番、少し後ろから14番、そしてその内を回って待機シャトルエルコンドルパッサー並びかけてきた。それを見るように西のフラワー2馬身3馬身開いて9番、さらには7番、外にはヒシアマートン、内オグリーキャップ、少し離れて13番、1馬身差1番、後方2番手に3番、最後方12番マルゼンスキー、先頭を進みますが、これは正解でしょうか。マルゼンスキー That was your run today? いますね。 All in a precarious situation? ここで抜け出した高い出足を止めている展開。このまま直線での争いになるのか。最終コーナーを曲がって最初に立ち上がる We didn't get any aptitude ups on our classic year. And classic summer camp kind of dunked us too, so... All three of them. Well, it still gets us 3 here, but it's really annoying. Did you manage to get the run through, or did they end up crashing and burning? Well, huge speed turn, I guess. We're not completely out of this yet. Especially since we're getting curvature. A triple hint, too. It's nice. Yeah, two S's. What do we... Yeah. We got a lot of speed. Pretty weak stamina, though. Only 10 there. You had 2 S's, you weren't doing a long Uma? Did a long Uma and didn't get the S? Unfortunate. I guess I had an Aaron Dirt Spark for someone. And I was doing another run the other day, and it's like, oh boy, we procced the aptitude increase so she's E. In a run where we're not dirt running at all. Fun irrelevant bonuses. Let's push power a little more here. Okay, Maestro. It's finally coming together. They waited forever, but at least the skills are starting to come together. But we continue to just like never get home stretch for Haru anymore. It's baffling.
What a crappy rest to get before summer camp. Although, man, looks like senior summer camp is trying to dunk us too. Oh, long era finals when you were doing medium, okay. You had S long and S pace. Rip. I guess at least you can slot that into your long slot in team trials. このままリードすることができるか。1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。先頭はハルウララ、単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのはアルゼンスキー、そしてその外から行ったのは西のフラワー。1馬身差、7番5番手には大気シャトル、6番内から行く、その後3、4馬身開いて9番1馬身離れて2番マルゼンスキー上がっていきます。依然先頭はハルウララ、続きましたマルゼンスキー、3番手西のフラワー、内から7番向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ11馬身。先頭は相変わらずハルウララ、続いてマルゼンスキー、さらには西のフラワー、その後ろから7番5番手に大気シャトル、そしてその内を回って6番、さらに9番、あとは3番、それを見るように4番、その後から2番外目をついて12番、少し離れて5番後方2番手に13番14番、現在しんがりだ。ハルウララ先頭を進みますが Can you, though you didn't even go for any long skills. I mean, if you got good generalist skills, you probably could still do it, right? Surely we can get something a little bit better. Oh wait, that was Ladars. Never mind. Well, it's safer to take the wit anyway. We technically did get something better here. I guess we're going for it. %14 is scary, but we're kind of desperate for stats right now. In particular, since we didn't get any aptitude increases. Oh my god, that was a terrible rest. I think over half of our rests have been 30 energy. You were trying to build medium, so you were like picking medium specific skills in? I'm usually pretty loath to do that, especially when stuff like curvature is around.
ここは負けられない1番人気2番ハルウララ We're gonna be a little bit short on stamina. 出走だ ここ We actually did pretty good on speed and power, さ but あゲートが開いた stamina's gonna be potentially a こ problem. れは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはマルゼンスキーハルウララ Because your long horses were already decent. 冷静さを取り戻せるといいのですが、一番人気ハルウララ早くも先頭マルゼンスキー追走ハルウララマルゼンスキー二人の競り合いが続いているハイペースで流れる展開もありえますね。各馬娘一段となって団子状態の大混戦これだけ密集してい Hey, る thanks と for 紛れが follow, ありそう Mr. です Bubble ね。 Wand. 現在1番手はマルゼンスキーここで先頭が入れ替わった続いてハルウララ3番手8番第4コーナーカーブ馬娘たちがどう動くか目が離せません。ハルウララここで抜け出したまだ先頭は動かない果たして抜け出すのは誰だ一方レース上トップクラスの長さを誇る王位の直線に差し掛かります最終コーナー最初に駆け抜けてきたのはハルウララリードを開いていくハルウララ残り200 He didn't know I was a winged Uma. 追いすがる8番ハルウララ逃げる先頭はハルウララ変わらない Well, not quite, but you know, 今勝利です related in a way. ここにかなう馬娘はいるのかハルウララ JBC スプリントを制やったやったやったいっちゃう Well, we have 2 turns to get stats. Okay, 10 more stamina from that is nice. Oh good, we got charming at the end of the game. Perfect. I'll get right on using that. That's not really worth it. So take the wet. 始まる前からうららーな感じ Well, unfortunately, these stats would be great if we actually got to C and C, but for D&D, it's we need to get real lucky to snipe this, I think. Grab pressure in long corners, I guess. We could also buy 1.5 million CCs. Probably do that. ?6 番人気2番ハルウララライバルたちは強力ですが、放送出走だ 年 Well, 末の中 good luck, Haru. スタートです各馬娘綺麗なスタートを切りましたこれは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはダイワスターレット3番ラリタ・ブライアン期待通りの結果を出せるか1番 What a 人気 great ダイワスター position. レット快調に飛ばしていきます間もなく第4コーナーカーブさあ花に立ったのはダイワスカーレットこのままリードすることができるか続いて Looks like she's still kind of breaking through. 2馬身3馬身開いてラリタ・ブライアン差がなくスーパークリークその後
後ろに7番まずは1周目正面スタンド前に入った We're also like about 50 stamina under target or so, which might become an issue down the line. そのうち並んで春うららスペシャルウィーク並びかけてきた。さらに13番後方2番手に11番8番最高峰からのレースになりました。意気揚々と先頭を行きますダイワスターレット。どうでしょう。 We must absolutely proc swinging Maestro. We're completely cooked if we don't get that. 振り返っていきます。依然先頭はダイワスターレット。続きました3番手にセイウンスカイ成田ブライアン4番手、さらには7番そしてその内を回ってスーパークリーク1馬身差15番3馬身離れてグラスワンダーシャーです。シンボリルドルフ春うらら続いている1馬身離れて6番あとは1番少し後ろからスペシャルウィーク向こう正面に入って先頭はダイワスターレット。先頭は Where's our Maestro? 2馬身差3番残り 1000m We have over. すぐに続いて I think we have over 400 wit on this run, which is unusual. 7番内の方からスーパークリーク、そしてその後ろから行くのは15番外を回ってグラスワンダー内からシンボリルドルフ、その後春うらら、その後ろから6番スペシャルウィーク並んできた。そして内目をつきましては1番13番並んでくる。外を通 We り got our velocity increase without stamina though. 最後の直線へと。先頭は宮原はこのまま Man, Maestro not procking. 最初に駆け抜けてきたのはダイヤスカーレット成田ブライアン。ここで抜け出したグラスワンダー。ここで抜け出したまくって上がってくるグラスワンダー。200を通過グラスワンダー。スピードは衰えないグラスワンダー。リードは1馬身、先頭はグラスワンダー。スペシャルウィーク繰り下がるグラスワンダー。1着でゴールイン。実力をいかなく発揮しレース。みんな強い Like 10th? Yeah, 10th. Shockingly, not as bad as it could have been for not procking Maestro with less than 600 stamina. Actually, we were like 90 under target. Damn. The summer camps obliterated us by just like not doing anything useful. 注目の1番人気7番春うらら。 That 5th PB came so fast, but it's looking brutal to break through the top 5. Yeah. 輝く隊スタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは桜爆心号4番1番芝からダートに入ります。期待通りの結果を出せるか。1番人気春うらら4番会長に飛ばして行きます。 It's because we need a really good final corner, and we've yet to be given that, even on the run where we got C turf, C long. 12番その内並んで西のフラワー。少し後ろから14番1馬審査アグネスタキオ、その後ろに待ちかね福来たる、外から春うらら差がなく玉もクロス、外を回ってナイスネイチャー10番並んでくる外目をついて16番3番並んできた間もなく第4コーナーカーブ。内から来るか外から来るか最後の局面です。桜爆心号ここで抜け出した先頭は見合ったまま。これは直線勝負になるか。春うららここから仕掛けどころだ。4着を切りました。最後のコーナー先陣を切ったのは桜爆心号。上がってきた春うらら春うらら並びかけてきた春うらら勢いよく上がってくるぞ。残り200。春うらら足色は衰えない。桜爆心号食い下がる強い。2番手争いは桜爆心号12番後ろを突き放して春うらら今勝利で。やったやったやったジャンプ。 Final Ura training opportunities are pretty whatever too. Game just trying to drive home that it doesn't want us to get stats.
は引けを取りません。2番人気は出走だ。上空。さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは9番アイネス風神シアマゾン。期待通りの結果を出せるか。1番人気アイキシャトル先頭をかけます。9番すぐに続いてアイネス風神と9番2人とも花は譲りません。2人がレースを作りそうですね。花を奪っていたのは9番。続いてアイネス風神激しい先頭争い。さらに13番そして内目をつきましてはアイキシャトル1馬審査シアマゾン5番並んでくる。その外並んで春うらら。それを見るように11番大欅を越え4コーナーへ。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。勝負は最後の直線に持ち越されたアイキシャトル。まだ抑えたままだった。外から先頭を伺うのは13番アイキシャトル。外で足を止めています。最終コーナーを曲がって We definitely kind of just need the perfect storm of stuff 400を切りました。春うらら勢い to actually win the Arima. 上がってまいりました。春うらら春うらら。 We need the aptitudes, and then we need the summer camps to not screw us. It would be great if Homestretch Haste would just show up for once. 春うららゴールイン。圧巻のはず。やったやったやった。いっちゃ慣れ合うわけじゃないか。人参たくさん食べたから始まる。 Just get luckier, pretty much. 7番春うらら4番人気です。出走だ。晴れ渡る。さあゲートが開いた。 It's gonna be pretty tough to improve on the sparks that we already have, に too. なりそうですね。先行争いはミホノブルボンマルゼンスキーハッピーウィーク芝からダートに入ります。1番人気ミホノブルボン早くも先頭。マルゼンスキー並びかけてきた。マルゼンスキーミホノブルボン2人の競り合いは続いている。いいライバル There's not really much for large tweaks we can do anymore. 先頭を行ったのはマルゼンスキー。続いてミホノブルボン早くも激しい競り合い。1馬身離れてハッピーウィーク13番外から行く。内から岩早秀。さらには1番その後メジロマックイーン。少し離れて14番内を回って春うらら1馬審査オグリキャップ。少し後ろから15番4番並んできた。第4コーナーを進んで直線へ向かう。勝負どころ最後の直線へとかけていきます。この直線で勝負が決まると。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。Stuck on McQueen. We might have to clock this one if Haru keeps not breaking through here. It's probably too late now. Yeah. 15番春うらら4番人気です。ライバルたち If Bourbon was the one to pass, then we 晴 would れ have 渡る空の下。 easily had it, but さあゲートが開いた。 unfortunately. 各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはミホノブルボンマルゼンスキーメジロマックイーン芝からダートに入ります。ミホノブルボン快調に飛ばして行きます。さあ期待に応えてミホノブルボン逃げる早くも先頭。続きましたマルゼンスキーミホノブルボンとマルゼンスキー2人とも花は譲りません。ハイペースで流れる展開もありえますね。1番人気ミホノブルボン早くも先頭。2番手の位置で先頭を伺うのはマルゼンスキー。第3コーナーのヨードの坂を下る。14番3番手そして内目をつきましては12番5番手ハッピーウィーク。外にはビワハヤヒデメジロマックイーン内から行く。間もなく第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。先頭は見合ったまま。果たして抜け出すのは誰だ。春うらら前を狙っているぞ。さあ誰が最初に仕掛けるのか。栄光まで400まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。外から春うらら驚異的な末足まくって上がってくる。春うらら200を通過。先頭はミホノブルボン変わらないミホノブルボン。ここまで来た春うら
sniped it from Bourbon. Alright, well, concert time. The ever-present Maru. I guess Bourbon's a different one this time. Umamusume. And I guess we got the hot spring ticket too, so... Guess Haru will have the steamy title. It's the third time I've gotten the ticket with her too. Well, that was a weird career. Three-star speed with nothing else. Well, I can probably use to build something else, but I don't know. やればできるだよね。オペちゃんがね、笑うと強くなれるって言ってたよ。 Oh, only one thing to do. Run it back. In true Aurora fashion.
しやるぞ。何からやる？ Definitely feeling not having initial friendship with Freak. She gets the orange like super late. オッケー。よしやるぞ。何からやる？ワクワクするね。よしやるぞ。 Friends are not lining up here. なんだろう。トレーニング。ワクワクするね。トレーニング。 And we have Akita who does not want to actually hang out on speed. トレーニング。ワクワクするね。何から？ We've almost got her to orange from hitting friendship with her on spots that is almost everything except for speed. Hopefully she's just getting it out of her system so that she'll show up on speed to give us rainbow boost 1番人気9番ハルウララ 実力は完全に上位で once す we're into the classic and senior year. Otherwise... Yeah. 強い雨のスタート各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはハルウララ8番2番ハルウララ会長に飛ばして行きます。さあ花に立ったのはハルウララ。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは8番、さらに3番外で4番2番追走、さらには7番1番内から行く。そして外目をつきましては6番 I'd be curious as to what actual rate that 80 specialty translates to, because it's definitely not 80%. まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。勝負は最後の直線に持ち越された。各馬娘一段となって団子状態の大混戦。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。さあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入った4着を切りました。ハルウララ突き放せ。ハルウララ逃げる。リンドを開いていく。ハルウララ追いすがる。3番ハルウララ先頭はハルウララ。これは強い。残り200。これはすごい。2番手争いは3番8番先頭は依然ハルウララ。ハルウララ足色を捉え大楽勝だ。ハルウララ。あわわわやったAlright, well, training be kind. Also, goddesses be not stingy, plays. Yeah. I can't keep hitting Wit, because we need to improve our power and speed facilities.
Man, Kita really is just hanging out on wit. You'd think she has 80 specialty to wit instead of speed. Wow, that's a really early Maestro. I guess to make up for the fact I didn't show up until like halfway through senior year last run. Wow, and then Kita's just gone. She's playing hooky. I don't know, what else can we do here aside from sigh at Kita? Okay, there. This is like her second time in the run so far where she's been on speed. And then she's not on speed again. She's on guts. Oh boy. Okay, we have Curvature and Maestro, like, immediately. It's a shame we're not allowed to have stats, because everyone's just, like, not cooperating. Well, okay, it's mostly Kita-san who's not cooperating, but still. But everyone else is also kind of hanging out on Wit an awful lot here. I guess we're getting a random event I haven't seen. I see Zeto Rob Roy talking with someone in the Central Plaza. Ah, I see. So you mean to say that the spell failed because I didn't recite the incantation written in the grimoire correctly? Yep, exactly. Now that you know what the problem was, it'll definitely work next time. What are you two talking about? Oh, hello. I was just talking about magic with Sweep. Magic. Mm-hmm. I am Sweep Tosho, after all, Tracen's greatest magical girl. Rob Roy is a fellow magic connoisseur. Her knowledge almost rivals my own. I wouldn't call myself a connoisseur. I've just picked up a lot of stuff from the books I've read. Don't be so humble. Why, just the other day, under an overpass with no one in sight. Oh yes, this is the perfect spot for some serious magic practice. Well, are you excited or are you excited? This is how it feels to be a magical girl. Before we begin, I'll teach you the 4 magical elements. This is very, very important, so pay attention. Oh, you mean fire, water, earth, and wind? And then you add ether to make the 5th one, unless I'm mistaken. Ah, so you already know all of them. You really did your research. That's also when our spell fizzled out into nothing, remember? Right! It's decided then. We're going to do some more magic training and stage a comeback. Oh, what? Right now? Once I come up with an idea, I go all in.
Plus, I think you've got potential. やってやるんだから Come on, I'm down for any training you fancy, Rob Roy. Let me hear it. Well, I can't really come up with anything on the spot. トレーナー Fine, in that case, you there, trainer. Coming up with training plans is your job, right? It's fallen on me to think of a plan. The first one that springs to mind is... deepen your knowledge with more reading or start off with some strength training. Okay, what does this give? Stamina and wit for the top, or we get energy and power for the bottom one. And it ends the event chain. But it's not like we're running the actual card, so... Aren't we supposed to be doing magic training? I don't feel like that's all that relevant. Actually, magic is deeply tied to physical strength. 本当ですか Really? I thought it was all about increasing magical power. Well, for example, if you cast a levitation spell on a boulder, but it doesn't rise up, you can lift it using your arms instead. In times like those, you need muscle magic. Can you really call that magic? やってやるんだから Of course! Now, to the gym! I'll show you a great muscle magic training regime! I really worked up a sweat. Do you think I'm getting the hang of it? You were fantastic. Not on my level yet, but those were some good moves, Rob Roy. Now that we've used up our energy, it's the perfect time to take a break and recharge with something sweet. That sounds wonderful. Let's head to the cafeteria. The girls head to the cafeteria after finishing their muscle magic training. Hey, Kirby. We got inspiration for how to make our Haru magical or something. I don't know. ワクワクするね Cute witch Uma. Indeed. なんだろうすっごく なんだ Is anything here discounted? Okay, we'll be a miser about SP for now. Hello, insert joke here. 10番ハルーラ出走だ曇り空のスタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね We've gotten so many late starts across the last two runs. 先頭はハルー Oh, ラ and we're rushed. 先頭から大きく離されて2番手は6番3番手には8番 What's up? Hopefully Haru. ここまでが先頭集団ハルーララ会長 How about you? 先頭集団を見ていきましょう。さあ花に立ったのはハルーララ。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは6番、あとは7番、それを見るように8番、その後3、4馬身開いて9番、すぐに続いて12番、内からオグリーキャップ、そしてその内から行ったのは5番、少し離れて13番、1馬身差11番、さらには4番、その後から2番、1馬身離れて1番、意気揚々と先頭を行きます。ハルーララ、どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです息を入れるタイミングがあればいいですが大欅を越え4コーナーへ、まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。この直線で勝負が決まるぞ。最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはハルーララ。逃げるハルーララ。4着を切りました。リードを開いていくハルーララ。6番追いすがるハルーララ。先頭はハルーララ。これは強いハルーララ。突き放せ。残り200。ハルーララ。このまま最後まで行ってしまうのか。先頭はハルーララ。変わらないハルーララ。足を衰えやりましたハルーララ。見事な走
予習中にを。Announcer is so good. Every time. Never get bored of him. なんだろう。注目の1番人気2番出走天からなんさあゲートが開いた各馬娘綺麗なスタートを切りましたこれは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは春うらら5番12番島原ダートに入ります。先頭は春うらら単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは9番それを見るように待機シャトル2馬身離れて6番5番続いている。そしてその外から行ったのは10番差がなく12番2馬身3馬身開いて11番さらに外14番15番並びかけてきた。そしてその内から行ったのは8番さらに内3番外を回ります。7番1番並んできた。外を通りまして4番意気揚々と先頭を行きます。春うららどうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが、第4コーナーカーブ勝負どころ最後の直線へとかけていきます。まだ先頭は動かない。果たして抜け出すのは誰だ。春うらら花を進む。さあ外から先頭を伺うのは待機シャトル残り4 Don't let Taiki catch you. 先陣を切ったのは春うらら。 You can do it, Haru. 離して逃げる春うらら。リードを開いていく春うらら。残り200。粘る粘る。まだ勝負は続く。続いている春うらら。足色は衰えない。3番手争いは6番5番春うらら。 A little too close for comfort. Okay, it's time for our first goddess gotcha coming up here. なんかヘロヘロ。 See some pink sparks. No, that was... 今のうららは Wow. スーパーうららなんだよ。 We only got 22 speed. That was really terrible. That's a yikes. トレーニングがさあタチアの時間をあげるわ。なんだろう。よしやるぞ。なんかヘロヘロかも。うららトレーニング。効果的に鍛えていく。 We're gonna need the summer camps to do some heavy lifting なん here. だろう。すっごく眠くて力。うららStill didn't get any other discounts. 今のここは負けられない1番人気13番出走曇り空の The info sites for what to answer is so good. ス Yeah. タートが切られました。各馬娘
ね綺麗なスタートを They've done some serious work on the documentation, and I appreciate that. 芝からダートに入りますハルウララとマルゼンスキーこの2人が競り合っているとハルウララ快調に飛ばしていきます先頭はハルウララ単身で飛ばしていきます続きましたマルゼンスキー激しい先頭争い2馬審査9番内石のフラワー少し後ろから12番内を回って6番3番追走その外並んで4番1馬審査エルコンドルパサー外を回って11番少し離れて10番その後から7番1馬身離れて8番ハルウララ先頭を進みますがこれは正解でしょうかハルウララ彼女の客室には合っていますね。先頭は相変わらずハルウララ続いてマルゼンスキー後ろ石のフラワーそれを見るように6番大欅を越え4コーナーへ勝負は最後の直線に持ち越されたハルウララ花を進むさあ誰が最初に仕掛けるのかマルゼンスキー2番手につけ様子を見守る最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはハルウララハルウララ受けるリードを開いていくハルウララ Run faster, Haru! ハルウララ先頭はハルウララこれは強いハルウララ Don't let Maru steal it from you. 強すぎる完全に抜け出した残り200西のフラワー食らいついていくハルウララリードは3馬身ハルウララ足色は怒らないやりましたハルウララ Okay, well, at least we're not having to do an additional race this time. And then we got a completely barren summer camp. よしやるぞ。It's a little better, I guess. 効果的に鍛えて今のうららワクワクするね。なんだTough call. Double rainbow speed, but this power one is pretty damn good too. Well, we kinda need the stamina too, so we'll do the power. Lower chance of failure too. なんかヘロヘロかも。今のうらら張り切っていこう。何からやる。慣れ合うわけじゃないから Yeah, we're starting to get some momentum. なんかヘロ一気効果的に鍛えて Also, we're at level 4 power without that many stats gained. Not sure how to feel about that. トレーニング Okay, that's a pretty huge power increase. 今のうらら一気に何からやる。さあタチアの時間をあげるわ。 Level 3 speed at the end of Classic. A little bit weak.
just 1 carrot this time. 始まる前 Sad, would have liked to get the +5 or +10 all stats. お祝いしようね Well, heavily discounted corner recovery is like... Maestro is a really cheap buy, so I guess we'll grab that た now. くさん食べたからすっごく調子いいんだ ここは負けられない一番人気11番。出走だ輝くさあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはハルウララマルゼンスキー4番ハルウララ会長に飛ばして行きます。先頭はハルウララ単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのはマルゼンスキー。少し後ろから13番さらには4番5番追走。少し離れてエルコンドルパッサー内をついて桜爆信号。4馬身離れて9番それを見るように7番外を回って10番外14番内で1番差がなく6番1馬身離れて8番後方2番手に2番大け焼きを越え4コーナーへ。この直線で勝負が決まるぞ。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。ハルウララ花を進む気持ちよく逃げているハルウララ。さあ誰が最初に仕掛けるのか。4番2番手につけ様子を見守る。最終コーナー最初に立ち上がったのはハルウララ。ハルウララ Got Haru, Bakushin is ramming into a generic. Never mind. 速いもはや独走状態。ハルウララ逃げる食い下がる桜爆信号200を通過。リードを開いていくハルウララ。ハルウララリードは5馬身。ハルウララ突き放す。ハルウララスムーズとしか言えない走り。 That could have been a little scary, but Bakushin got stuck. Well, I guess I said scary, but technically it would be okay placing top 5. We like to win and get slightly more stats. Especially when we're this desperate for stats. Hmm. よしやるぞ 見ててねトレーナーバビュー We need something really good from senior summer camp. 注目の1番人気11番ハル出走だファンファーレ。今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。芝からダートに入ります。先行争いはハルウララ桜爆信号マルゼンスキー。ハルウララ上がっていきます。スタミナを切らさないか心配です。ハルウララ快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはハルウララ。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのはマルゼンスキー。内で桜爆信号1馬身差16番5番手に石のフラワー。少し後ろから15番さらに内オグリキャップ。そしてその外から行ったのは13番差がなく4番。さらにその内からは1番外で2番。それを見るように9番内からエルコンドルパター。さらには8番後方2番手に3番最後方12番大け焼きを越え4コーナーへ。この直線で勝負が決まるぞ。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。気持ちよく逃げているハルウララ。花を進む。さあ誰が最初に仕掛けたのか。マルゼンスキー2番手につき様子を見守る。さあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入ったハルウララ。強すぎる完全に抜け出した。栄光まで400ハルウララ。先頭はハルウララ。これは強い。リードを開いていくハルウララ。残り200逃げるハルウララ。突き放す。速い先頭はハルウララ。変わらないやりましたハルウララ。最後意地を見せて。やったいっちゃー I see you enjoy that emote.
Our speed feels kinda yikes. Alright, well, Spark Gacha number 2. We got the blue rose closer hint instead. How much should we... 30 speed, 17 stamina. That's a little bit better. Yeah, we still don't have Super Creek to Orange yet. This is a little bit of a problem. Yep, more Haru. So we gotta get her that win. I'm gonna do this because trying to use Witch for some extra energy is not gonna be enough. So how do we keep getting the King Halo, the stupid event that takes away energy from us no matter what, instead of the homestretch haste one? Feels so bad.各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先頭はハルウララ、単身で飛ばして行きます。先頭から大きく離されて2番手は桜爆心号。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。ハルウララ、快調に飛ばして行きます。さあ花に立ったのはハルウララ。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは桜爆心号。ハルウララ上がっていきます。冷静さを取り戻せるといいのですが。ハルウララ、yes, we procced Maestro so that rush would not matter. 4番手には菱山ゾン。Clairvoyant Haru. 続いている差がなく12番向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ9馬身。依然としてハルウララ続きました。7番少し離れて桜爆心号。オグリキャップ4番手菱山ゾン。並んできた12番並びかけてきた。その後3、4馬身開いて2番それを見るように5番少し後ろから8番その外並んで10番そしてその内を回って3番4番並んでくる後方2番手に11番13番最後方だ。第4コーナーを進んで直線へ向かう。馬娘たちがどう動くか目が離せません。桜爆心号ここで抜け出した。栄光まで400。この直線で勝負が決まるぞ。ハルウララ前を狙っているぞ。じりじり詰めるハルウララ。ハルウララ抜け出した。200を通過。リードを開いていくハルウララ。3番手争いは7番菱山ゾン。ハルウララ突き放す。1着はハルウララ。見事な走りで勝利を。
So they're all not that good. We do need the additional stamina though. 一緒に頑張りましょうね。なんだろう。なんか。トレーニング頑張っ。何からやる。 Four people on wit. Why are they doing this? But this sets us up to maybe get triple rainbow training, or like stack 3 training in a row with minimal risk of rainbow. Especially with that energy refill. Actually, let's hold off. We got some decent other candidates for Arima that have better odds of triggering in the right place. Or rather, I guess it's probably more accurate to say that we would rather have those skills, because to get into a position where we'd even trigger a Rose Closer, we'd probably need those first. 激しい先行争いで前に出たのは桜爆信号マルゼンスキー並んできた早くも激しい競り合い内をついてハルウララそして外目をつきましては14番2番追走そしてその外を回って12番2馬身3馬身開いて7番少し離れて9番10番並びかけてきたさらにエルコンドルパスター外を通りまして16番そして内目をつきましてはヒシアマーゾ第4コーナーを進んで直線へ向かう勝負どころ最後の直線へとかけていきます。先頭は見合ったまま果たして抜け出すのは誰か地方レース場トップクラスの長さを誇る大井の直線に差し掛かります最後のコーナー最初に立ち上がったのはハルウララハルウララ突き放す残り200リングを開いていくハルウララ逃げるハルウララ先頭は変わらずハルウララこれはすごい勝ったのはハルウララやったやったやった。 Right. That's exactly what we needed. Wait. Move down into lose the energy. Oof. Shockingly ended up not that far behind the stats from last run. I guess they both had crappy summer camps. Well, see how it goes. 13番ハルウララ6番人気いい感じに気合が乗っていますね。この子の鋭い差し足が年末スタート
各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。苦しい戦いを強いられているグラスワンダー。ここからどう出る？セインスカイ快調に飛ばして行きます。第4コーナーカーブ、先頭集団を見ていきましょう。先頭はセインスカイ、単身で飛ばして行きます。先頭から大きく離されて2番手はテイエムオペラ王、そしてスーパークリープ。 Yeah, we're stuck in the pack. This is probably gonna be a bad rank. 3、4馬身開いて1番、1周目の直線、スタンドの大歓声に迎えられなが Or ら maybe 馬 not. 娘たちが走り抜ける。その後 They left her a gap, so she might get ahead of them. それを見るようにグラスワンダー少し後ろから7番外を通りましてハルウララ、その内並んで5番2番並んできた。少し離れて15番後方2番手に4番ゴールドシップ。現在シンガリラ1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。依然先頭はセイウンスカイ、続いてテイエムオペラ王、その後スーパークリープ、後から12番。ここまでが先頭集団。セイウンスカイまだリードをキープしています。続きましたテイエムオペラ王、スーパークリープ3番手12番4番手3馬審査11番オグリーキャップ、外から行く。すぐに続いて1番、そしてその内を回ってグラスワンダー、外から行く。スペシャルウィーク外からハルウララ7番並びかけてきた。そしてその外を回って5番第2コーナーを抜け向こう上面に入った。現在1番手はセイウンスカイ、現在1番手はテイエムオペラ王。ここで先頭が入れ替わった。残り 1000m 通過。外にはスーパークリープ、内から12番、さらにはオグリーキャップ1馬身離れて1番スペシャルウィーク並んでくる。1馬身差ハルウララ外5番、内には7番外でゴールドシップ、差がなく2番、その後ろ11番15番追走グラスワンダー、ここにいた4番最後方からという体勢であります。第4コーナーを進んで直線へ向かう。ここからスパート、一気にレースが動きます。まだ1馬身以上の差がある。中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。外から飛んできたのはスペシャルウィーク、スペシャルウィークぐんぐんと上がっていく。200を通過。スペシャルウィーク足色は衰えない。これは強い。スペシャルウィークリードは1馬身、先頭は依然スペシャルウィーク、勝ったのはスペシャルウィーク。最後意地を見せて maybe 栄冠 ninth? を手にしました。夢のグランプリ予選。みんな強いね。父は負けないぞ。Oh, slight improvement over the last. It's kind of as well as can be expected when we're not proccing Maestro and our summer camps are screwing our stats. I think there was a legitimate chance to steal it if we had procced Maestro and her unique there, together with a curvature, pressure, and rose closer together, but again, it's kind of thing where it's like perfect storm. たくさんトレーニングしたし。 Which makes it like extremely minimal chance. That's why we need the aptitudes up to make it not, well, slightly better than extremely minimal chances. But the goddesses are cruel. 出走だ。曇り空の下、今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはアイネス風神、桜爆心王、大気シャトル。期待通りの結果を出せるか。一番人気大気シャトル先頭をかけます。アイネス風神、続いて桜爆心王。アイネス風神と桜爆心王、序盤からやり合っています。いいライバル関係になりそうですね。第3コーナーの淀の坂を下る。各馬娘一段となって団子状態の大混戦。これだけ密集していると紛れがありそうですね。先頭を行ったのは桜爆心王。第4コーナーを進んで直線。 We need to find who had the goddesses stuck in. 先頭は宮様は True. 直線での争いになるのか。大気シャトル見切り人気を進める400を切りました。春なら前を狙っていると。最終コーナーは Although there are multiple goddesses, so we gotta find the 3 people whose heads the goddesses are stuck in, I guess. アイネス風神追いすがる。春うらら変わった。春うらら Unless they're all crowded into one head. Boy, wouldn't that be awkward. URA ファイナルズ予選を制しました。2着は桜爆心。やったやったやった。
Ah, yes. Everyone on Witch. Obviously that's where they should be, because that's where their specialties lie, この right? 調子ならいけるかも。レースまだかな。早く。注目の1番人気9番出走だ。曇りさあゲートが開いた各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。春うらら上がっていきます。スタミナを切らさないか心配です。芝からダートに入ります。期待通りの結果を出せるか。1番人気春うららアグネスタキオン早くも先頭に躍り出た。2番手の位置で先頭を伺うのはエフィロマックイーン1番審査 We're actually the favorite for this race too. I didn't even pay attention to the assessment. 並んでくる。そして外目をつきましては AM オペラ王外を回ります。12番16番並びかけてきたオグリキャップ並んできた。さらにその内からは4番少し離れて15番それを見るように10番後方2番手に14番第4コーナーを進んで直線へ向かう。馬娘たちがどう動くか目が離せません。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。400を切りました。最後のコーナー最初に立ち上がったのはアグネスタキオン。ここで先頭に立ったメジロマックイーン春うらら勢いよく上がってくるぞ。200を通過春うらら抜け出した。これは強いメジロマックイーン食らいついていく。先頭は春うらら変わらない。1着は春うらら見事な。やったやったやった。Marginal amount of last minute speed. 張り切っていこう。 And Kida-san was just really completely missing in action for this entire career. Legitimately nowhere to be seen. たくさんと。4番人気は7番春う出走だ。スタート各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはマヤのトップガン日本のブルボン4番期待通りの結果を出せるか。1番人気マルゼンスキー先頭をかけます。マヤのトップガン差がなく日本のブルボン日本のブルボンマヤのトップガン2人の競り合いは続いている。ハイペースで流れる展開もありえますね。花を奪っていたのはマヤのトップガン続きました。日本のブルボン激しい先頭争い。そしてその外から行ったのは15番そして内目をつきましては1番そして6番その後9番外を回って8番少し後ろから4番大欅を越え4コーナーへ。日本のブルボンここで抜け出した。勝負は最後の直線に持ち込む。ララッコマルテンスキー内で様子を伺う。マルテンスキーまだ抑えたままだ。春うらら前を狙っているぞ。さあ誰が最初に仕掛けなのか。最終コーナー先陣を切ったのは日本のブルボン外から春うらら驚いてきたスキアーチ栄光まで400突っ込んでくる春うらら一気に上がってくる春うらら追い上げてくる子はまだ2馬身後ろ逃げる日本のブルボン2番手争いは春うらら Come on, hurry, you need to go a little faster. 並んできた春うらら抜け出した春うらら足色は衰えない。 There we go. 春うらら100歳以上の強さを見やったやったやった。 I really do wish her unique would proc more consistently. She's definitely not always in the position on that final corner where the game lets her have it. I should actually look at...
How much does this actually recover? It's 0.035. If we had her at 3 stars, it would be as good as a gold recovery skill. As the... I guess it's still better than... It's like over twice as good as a... as corner recovery. This thing doesn't really say how much the leveling improves it though. I know for the velocity skills it's like 3 times as fast between like level 1 and 4. But I wonder if stamina is as good as that. Because it's... Starting to wonder if I should try to route the extra races in to get the upgrades. The problem is that dirt sprints and miles are worth like nothing for fans. We usually only have like 20,000 by the end of the year. Like classic year. And we need 40, then 60, then 80 to get the full upgrade, which is... I don't know how we're supposed to find that many fans. At least the way we're running this. I've done a run where I forced it to fully upgrade, and it required like 5 or 6 extra races. And that's with like the 80% fan boost. Like, to do that, we'd have to assume that both summer camps are just gonna give us, like, 3 double or triple rainbows each. Which, considering what's happened recently, I don't think the odds of that are particularly good. Yeah, definitely weaker than the last one, because we had less stats. Didn't even bring a decent spark either. Yeah, of course we got the 1-star guts when it procced the Ura finale. This game is so troll sometimes. Well, let's run it back. More Haru. I keep pondering if I want to maybe drop, like, Tactician for a wit card, but we keep not really doing well with speed, with 3 speed cards as is.
So I feel like that would blow up our speed and make us lose. ワクワクするね。何からやる？いくよ。トレーニング。ワクワクするね。 Kida-san once again avoiding speed, although that time it was to her advantage by having her with 3 other people on stamina. Have I ever looked at what the second option for this is? Option is energy and focus, otherwise we get wit. It also ends the chain, but again, we're not using Smart Vulcan, so it's not like we'll see the additional event anyway. よし、やるぞ。なんだろう。お出かけだ。オッケー。いくよ。なんだろう。な。トレーニング。いくよ。 Yeah, Kida is actually hanging around speed this time. It's an improvement. ふむふむ。オッケー。よし、やるぞ。トレーニング。ワクワクするね。この調子なら。注目の1番人気2番ハルウララ。実力は完全。出走だ。輝く太さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。ハルウララと8番、この2人が競り合っているぞ。ハルウララ快調に飛ばして行きます。先頭はハルウララ単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのは3番、3番手8番、さらに外から9番、差がなく7番、少し離れて1番、それを見るように4番、6番続いている。内をついて5番、意気揚々と先頭を行きます。ハルウララどうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが。大欅を越え4コーナーへ、まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。この直線で勝負が決まるぞ。最後のコーナー、最初に立ち上がったのはハルウララ。前は2人がしのぎを削る。ハルウララこのまま最後まで行ってしまうのか。栄光まで400。3番手争いは8番1番ハルウララ。突き放す逃げるハルウララ。リードを開いていくハルウララ。残り200。食い下がる3番ハルウララ。足色は衰えないハルウララ。リードは1馬身。リードを保っているハルウララ。ハルウララ1着でゴールイン。実力を The one behind it's shorty shot? Yes, the one following Haru is a shorty shot.
It's quite the name. Rest here since the training doesn't want to be helpful. Shorty Short sounds like a real horse for reals. I mean, it's Shorty. It was Shorty Shot, wasn't it? Which makes it kind of weird. Okay, a little bit late on that free mood up, but fine. Four people on which? I just can't escape everyone congregating on it for some reason. Okay, they swapped over to speed for a turn, so that's nice. It's tempting, but 25% is too high. Yep, and now we're back to wit. More! Thanks for the follow, Agnes Takio. I see we're getting all the Uma alt accounts in here. But I assume I assume this Agnes flipped the N into a U because Tachyon was already taken. Okay, we're actually getting pretty good stacks here. Ugh. Again though, with it's tempting, but also it's a 25% failure rate for only 31 points. Usually if I'm gonna risk that, I want the payout to at least be twice whatever the percentage is. So if this would have been a plus 50, I would have maybe gone for the 25% gamble. Scattered again. This is another one that takes stamina no matter what. Or energy away from us no matter what.
But I guess it's not as bad as the King Halo one. The not so good King Halo event forces you to either give up energy or mood. 誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。芝からダートに入ります。さあ、花に立ったのはハルウララ。 And the mood down being a choice is pretty horrendous if you ask me. 10番並んでくる差がなく4番さらに外5番さらに外から7番内6番外から11番外目をついて15番12番追走少し後ろから14番少し離れて3番それを見るように13番後方2番手に8番最後方2番ハルウララ先頭を進みますがこれは正解でしょうか。ハルウララ彼女の客室には合っていますね。先頭は依然ハルウララ2馬身リード続いてエルコンドルパサー外を回って10番大け焼きを越え4コーナーへこの直線で勝負が決まるぞまだ1馬身以上の差があるぞここから捉えることができるのかハルウララ If it's whatever that mood down event is, that better be really good. I don't think it is. さあ誰が最初に仕掛けるのか最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはハルウララ栄光まで400 I think it's just plus 10 and plus 10 and 2 other stats other than guts and stamina. I think it's a speed power plus 10 for the mood down or something like that. 先頭エルコンドルパサーしかしその差はわずかまだ勝負は続いているエルコンドルパサーとハルウララ2人並んで Don't tell me Condor stole this from us. Ah, hate that. No, I don't have enough Gaia statues, 3-star Haru, sadly. This means we might need to do an additional race. 今のうららはスーパー。注目の1番人気7番ハル We'll have to see. There is like 2,200 fans of Wiggle Room if we do first place in this in the late June one. スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目し Yeah. ましょう。先行争いは春うららエルコンドルパサー。 Haru's just a real struggle to get enough star pieces for her. さあ花に立ったのは Because unlike everyone else, she's not even allowed to have a legend race, そ too. の後ろにエルコンドルパサー4番手9番8番追走少し後ろから11番さらには13番それを見るように10番外から行く14番内の方から5番そのうち並んで3番12番並びかけてきた後方2番手に6番4番最高峰だ意気揚々と先頭行きます春うららどうでしょうこの展開ちょっとかかり気味かも That's しれ something ない you can maybe justify with Suzuda boosted recreation if you had spares, but even then, yeah, 外から来るか it's not great. まだ差があるここから先頭を捉える子は出てくるのかさあいよいよ直線だどのタイミングで誰が仕掛けるのか栄光まで You find that to not be the case, she's the most common one-star pull in the gachas. I mean, sure, but it's still, she needs 100 star pieces. And even with her being like 3 of my one stars, like, cause I guess I haven't done that many trainee pulls, but still, I've only gotten her like 3 dupes of her across all of my trainee pulls. That was just to get her to 2-star even. We haven't done the first inspiration yet, no. We're getting close. Our aptitudes are just still at their bases. Yeah, I've been saving carrots currently. I'm thinking about pulling on Seiyun's Sky when she shows up. Like, maybe, but I don't want to spend too much too, because I want to have a pool for Tama when she shows up. And the New Year hero, or New Year's Haru that shows up right after that. So I'm very targeted in my pulls. Because I know that gacha pulls tend to not treat me well. As evidenced by my, like, dumping, like, 50,000 into Kita and not
getting too far with her. You'd probably be pulling on Satan, and they just like full saving for Admire Vega, scheduled for sometime in February. Yeah, that's fair. Is New Year's Haru a costume or functionally new horse? Functionally new horse. It's basically like all the costumes are just straight up alts. In a similar way to like how Fire Emblem Heroes has them all be different units. We actually already saw that happen with McQueen and Teo with their different costumes. They were completely separate trainees. Yeah, to make sure. Schedule this so we don't accidentally go past it. I definitely had it happen a few times, so I make sure to schedule it. They count as different horses, but they count against each other for the purpose of roster building, so you can't have both a tail and a tail alter your team? Huh. That's something I didn't know. That's kind of messed up. Oh, did we just get both? We got... I thought I saw 2 pinks in there, but maybe not. Because our long aptitude went up. I guess we got a blue rose closer, too. Oh, we got a double long up. Okay, we have B long. Wow, okay. Well, there's our proof that for sure we can get the multiple of the same in one. Yeah, B-Long hype, let's go. We really need the stats now. We have to not blow this. This run might be cooking, yes. It could be indeed. We just have to not get sabotaged by the summer camps. Our friendship with Creek is actually looking pretty good for only halfway through Classic, too. That was a bad energy roll. I'll just whip this, I guess. Actually, maybe I should have done a second rest. It would have potentially overflowed, but we're about to do a race, too. Wait, love is sure important. Or... wait, what? What is this event? Runaway Romance. So we can get energy, guts, and wits, or energy and frontrunner savvy. Well, frontrunner savvy doesn't help us with Arima, so we're gonna take the top one. For 5 whole wits, and I guess however much the guts actually helps us. Let's see. We also don't have Maestro or Curvature yet. It's one that you're very familiar with.
実力は完全に上位です。 Alright, because that's your level 50 guts card, right? The Major Palmer. 晴れ渡る空の下スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。芝からダートに入ります。マルゼンスキーとハルウララ、この2人が競り合っているぞ。マルゼンスキー先頭に立ちました。ハルウララ並びかけてきた。激しい先頭争い。5馬身離れてヒシアマゾン、4番手には大気シャトル、6番続いている。3馬身差14番、1馬身離れて2番、その外並んで11番、さらに内から4番、後から10番、内をついて7番、差がなく13番、内から12番、内8番、少し後ろから3番、意気揚々と先頭へ行きます。ハルウララどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。 ハルウララ Hey, Kron. Thanks for being the gremlin. 1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。この直線で勝負が決まるぞ。ハルウララ花を進む。さあ誰が最初に仕掛けるのか。マルゼンスキー2番手につけ様子を見守る。最終コーナーを曲がって最初に立ち上がったのはハルウララ。ハルウララ先頭はハルウララ。これは強い。栄光まで400。西山ゾン For a free gremlin, sure. 強すぎる。完全に抜け出した。ハルウララ逃げる。200を通過。ハルウララ突き放す。先頭は変わらず。ハルウララ Kron, guess what this run has going for it? ハルウララ強い走りだ。このレースの主役は間違いなく。 Guts? Please hold I your mean, applause to the end. yes, sort of. Okay, we don't have to do it second race, because we cleared the 12,000 with this one. I kind of figured we might have enough wiggle room, but wasn't 100%. Look at this beautiful, beautiful bee, Kron. We somehow got the goddesses in classic year to hit the double long spark. So now we have to just not get dunked by our stats. And maybe it would be great if we could get another spark proc on, say, turf. Or hell, if it wants to proc on long and give us A long and then we just deal with D turf, I guess I'd be fine with that. Oh no, this summer camp. Okay, surely we can get 2 good rainbows here, right? Well, that's an okay rainbow, we'll take it. If I get C turf, you think I've got really good odds, yeah. It'll be the best we've had ever. If we get that. Because this ties are adding 2... We're getting 2 aptitudes in a single run. Is this... What is this one? I occasionally get this one, but I forget what the payouts on this are. We get energy for selecting the bottom one. Oh, actually, this is a really good one. Mood for top or energy for bottom. Yeah, well, we have to rest here. We have, like, no stamina left, or energy left. Yeah, I probably would want turf over long. Actually, let me check my notes again here. Because, actually, the long aptitude is the most crippling one. Since... Let's see. Yeah, going from D to C is the important one for long. Because that's a 20% difference in speed.
And then going from C to B improves it by a further 10%. Whereas for Surface, the important breakpoint is from E to D, which improves it by 20%, and then everything after that is 10. So, of course, the Surface one affects power. So it'd be nice to have it even, but like, if we get our long improved to A, and then we don't have to worry too as much about speed, then maybe I just like hard push power instead. So we'll have to just react to if something shows up on senior year, but also because it's relatively rare, I should plan for not getting it and then just take advantage of it if it does. Tannhauser has some decent supports, but her golden is trash. What's her gold ability? Also, we really need to improve our stamina. Our stamina is in a terrible spot. This is so tempting, but it's not quite 28 here. Yeah, I'm not gonna take unnecessary risks here. It needs to be a big buff for me to start risking things. Like, if there was risk on, say, this one, I'd probably take it. It's Unruffled, a better version of Common and Crowd. Yeah, I mean, that's still better than Iron Well. Which is what is very unfortunate for Satono. Because Satono's got really good events, and then just like, oh, your gold skill is Iron Will. I'm so sorry. Which is also frustrating for Haru, because her potential level 3 is Iron Will, which makes me just go, why would they do this to Haru? You know, I might actually have to legitimately push stamina a bit here, just without Greek on it. Because we're less than 300, and that's really bad when we want 600-ish. You made the pivot from pace to light surgery with Opera O, and she's cooking. Good to hear. That's actually not that much speed. Let's rest and see if we can get a better power or stamina here. Well, I mean, it's not good stamina, but 3 people are stacked up on it. 14's kind of pathetic, but we kind of need whatever we can get. Alright. Game is seemingly trying to help us with the stamina. Hey, an Opera O here to give us just back-to-back energy refills. Thanks, Opera. You get 700 stam exactly at the end of the run, optimal points. Nice.
Okay, bundle of carrots, good. Let's mood up. Well, mood down there. Damn it. We do have curvature, but man, we need Maestro so badly. Creek, please, we need you to pull through on this. たくさんトレーニングしたし調子 OK だもん。このレース勝てるよね。 But the carrots also just gave us +5 stamina, and we're desperate, so desperate for stamina, that's like... ここは負けられない1番人気2番 It's notable. Getting the bundle. It's a shame we didn't get the burger so we could get 5 more. スタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。ハルウララ上がっていきます。冷静さを取り戻せるといいのですが。ハルウララ会長に飛ばして行きます。さあ花に立ったのはハルウララ。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手は6番、さらに桜爆信号。それを見るようにエルコンドルパサー、すぐに続いて7番9番追走。少し後ろからオグリーキャップ、少し離れて12番、その後3、4馬身開いて3番、その外並んで5番1馬身差1番、その後ろから8番11番並びかけてきた。大欅を越え4コーナーへ、まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。各馬娘一段となって団子状態の大混戦。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。最後のコーナー、最初に駆け抜けてきたのは Come on, Haru! Faster! Don't let them catch you! 逃げるリードを開いていく。ハルウララハルウララ負けられない負けられないぞ。ハルウララ足色は衰えない。200を通過。ハルウララリードは2馬身。食い下がる桜爆信号。ハルウララ突き放せ。後ろに突き放してハルウララゴールイン。あわわわやったMan, we get almost as much stamina for taking the power increase. Feels bad shirking speed here, but like, we really need the power and stamina. And we're already at 850 speed. たくさんトレーニングしたし調子 I guess this is still a top 5, so we'll continue to be misers on the SP. Because any discount we can get gives us more leeway. The more skills we load up on, the better. 出走だ Because even with good aptitude, we're not guaranteed to win. The B gives us an edge, but we can't get complacent. さあ激しい先行争いで前に出たのはハルウララ。続きました桜爆信号。激しい先頭争い、それを見るようにマルゼンスキー3馬身離れて13番、そのうち並んで大気シャトル、内から5番1番並んでくる。その後ろからオグリキャップ、その後ろ6番1馬身離れてシアマゾン、少し離れて4番、少し後ろから9番、さらに11番内エルコンドルパサー、後方2番手に16番、そして最後方2番ハルウララ。先頭進みますが、これは正解でしょうか。ハルウララ彼女の客室には合っていますね。先頭ハルウララ、レースはよどみなく進んでいます。大欅を越え4コーナーへ。この直線で勝負が決まるぞ。ハルウララ花を進む。さあ誰が最初に仕掛けるのか。桜爆信号2番手に様子を見守る。最終コーナー、最初に駆け抜けてきたのはハルウララ。ハルウララ突き放せ。栄光まで400リードを開いていく。ハルウララハルウララ逃げる。ハルウララ先頭はハルウララ。これは強い。ハルウララ強い、強すぎる。完全に抜け出した。200を通過。ハルウララ足色は衰えない。ハルウララリードは5馬身。粘る粘る。ハルウララこれは完璧な勝利です。やったやった Late start who? や
I forget what the alt is on this one. Alright, the top is energy. But we really want stamina, so I think we'll take the bottom for the 10 stamina. This is why we're at still a power level 1 facility. This is why we're feeling so weak here. Even the stamina facility was level 2 already. We've Creek on our own. Ouch. This training is feeling a little rough. Alright, come on, gacha goddesses! Show more of that generosity. Ah. Well, that was 45 speed. And 20 stamina. It's pretty good for not getting a pink spark. Haru, please. Alright, another 10 stamina there. It's good. Our stamina is starting to look not completely cooked. Which is good. Alright, we need to push power hard here. Because we didn't get a power up or turf aptitude increase. Although I guess technically we gain... Man. We do gain it for doing speed, but also we need to increase stamina at the same time, so let's... it hurts to take these, but, like, what else can we do? Okay, well, you know, I think we have to take double rainbow on speed for this one. Practice perfect. Better late than never, I guess. I'm gonna rest. Hopefully summer camp is... Haru, why? And we can't infirmary this. Oh boy. Oh my god, we're getting massive speed here. It's like... I don't know. I guess it's increasing our power at least, but it's leaving stamina behind again. Also, Creek hasn't given us Maestro, which is going to be a huge problem if we're also stamina screwed. The timing is so rude slash comedic sometimes, I know, right? It's not as bad as that time I got Slacker right before summer camp and then had a proc during summer camp, but boy, is that not good.
各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先頭はハルウララ単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのはエルフォンドルパスター。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていくウマ娘たち。ハルウララ快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはハルウララ。このままリードすることができるか。続きましたエルフォンドルパスター9番並びかけてきた。すぐに続いて2番5番続いている。それを見るように1番外で桜爆心王3番並んでくる。外を通りまして10番2馬身3馬身開いてオグリキャップ。そして11番ハルウララ先頭を進みますが、これは正解でしょうか。ハルウララ彼女の客室には合っていますね。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ6馬身。涼やかな風を肌に感じる札幌の地。各馬娘一段となって団子状態の大混戦。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。先頭は相変わらずハルウララ。続いて2番少し離れて5番、そしてその外10番、そのうち並んで1番、その外並んで桜爆心王。まもなく第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。勝負は最後の直線に持ち越された。栄光まで400、まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。残り200。ハルウララ逃げる。ハルウララ突き放す。リードを保っているハルウララ。ハルウララリードは7馬身。ハルウララ強いとしか言えない走り。You know, it's funny too. We haven't actually bought any skills yet. Coming towards the end of the scenery. On that note, Super Creek plays. Man, I guess that wasn't that good of a power one anyway, but oof. I'm gonna do this. Oh no, now we got Slacker. Oh my god, it's falling apart. Infirmary, save us. Save us from the double debuff. Oh, it only cured Night Owl. Oh, that's... I really would have rathered it cured Slacker. I don't know, I guess we're just all in. Hope she doesn't slack. Yeah, of course. Trainer, guess what? I went to the shopping district today. Do you know why? It's because I threw a thank you for always cheering me up party. They gave me a bunch of snacks, although I should be thanking them. And what about training? Oh no, that's right. They told me I was gonna be there was gonna be a bunch of snacks I just plumb forgot. Please forgive me, trainer. Make sure to be careful next time. Yeah, I'll be extra especially careful, I promise. Well, there's Maestro. We might legitimately be cooked now. Yeah, Maestro showed up, but at what cost? Ah, yes, charming at the end of the game. Obviously.
しいこと。 Do recreation and hope for the shrine or claw machine. Yeah, we might have to. 実力は完全に上位ですね。貫禄すら感じてしまいます。 Or even karaoke would just put her back up to good. 出走だ。 ここ大入れ You're starting to feel like Iron Will and Common Crowd is better than Extra Tank at least. Yeah, because Extra Tank requires you to actually be depleted, which seems so bad. 先頭はハルウララ単身で飛ばして行きます。先頭から大きく離されて2番手は Like Iron Will is stupid and annoying to trigger, but Extra Tank is like so overly niche. When is it gonna happen? 6番並んでくる1馬身離れて4番1馬身差西山ぞ16番並びかけてきた内から14番少し離れて2番第4コーナーを進んで直線へ向かう。ここからスパート。一気にレースが動きます。まだ先頭は動かない。果たして抜け出すのは誰か。ハルウララ Could get karaoke with claw machine? True. Yeah, we could get the god pull on that. トレーニングお出かけだ。 I don't think dance lesson can actually do. Yeah, it's speed or wit. Wit, I guess. トレーニングいいよ。おやつタイム終わったとこだし。シャッタマッチか。いつも見たくた。 Alright, well... This is not ideal. But... Our aptitudes are the best they've ever been, so... We don't have home stretch. I guess we're using Rose Closer as our home stretch. 私はいつも通りだよ。前よりいい成績残すぞ。 Yeah, we're a little low on power and quite low on stamina. Our speed is very high, but I don't know if we can make use of it. With B aptitude, we don't lose too much of it, but we don't... I don't know if we have enough power to actually reach what's gonna be like 900 some speed. Feels bad to put this opera into the medium squad after you plot extra tank for longs, but you don't think the stamina is there for her. Yeah, and I don't know if extra tank would actually bail her out either. Alright, Haru. 7番人気は13番ハルウララ。ちょっと厳しいメンバーですが、健闘を期待したいですね。芝で本領を Man. 発揮できるかどうか、ちょっと不安ですね。 We're only 7th phase because our stamina and power didn't do so well. It did activate, but the damage is already done by that point, right?
Race RNG, be これ kind. は位置取りが熾烈 The になりそう career ですね RNG was definitely a roller こ coaster. の2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。一番人気グラスワンダー、第4コーナーを進んで直線へ向かう声優スカイ、快調に飛ばしていきます。先頭は声優スカイ、単身で飛ばしていきます。 Alright, we didn't get stuck on the back of the pack. さらに10番5馬身離れて AM オペラ王、少し離れてダイバスター Although they're kind of consuming Haru now, which is not a great sign. We just need to, you know, proc everything and not get stuck against the railing. その外並んで12番1馬身差、16番内をついてエアグルーヴ、後方2番手に6番最後方11番意気揚々と先頭を行きます。4番どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。順位を振り返っていきます。現在1番手は4番、続いて星雲スカイ、内から10番、4番手には AM オペラ王、内を回ってダイバスターレット、さらには岩早秀、その後ろに8番外でグラスワンダー、そしてそのうちスペシャルウィーク2馬身差春うらら、その後ろ12番、その後から1番外を通りまして16番向こう正面に入って先頭からしんがりまでおよそ12馬身、10番先頭を進みますが、これは正解でしょうか。残り1000メートルを通過。We're also on the inside. I don't know if she'll be able to do an outer pass. ペイエムオペラ王まだリードをキープしています。第4コーナーカーブ、ここからスパート。 Which we need for pressure to trigger. さあいよいよ直線だ。 Alright, there's pressure. 手は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。スペシャルウィークここで抜け出した。外から上がってきたのは春うら。 Rose closer. Come on. スペシャルウィークこれは強い。200を通過。スペシャルウィーク足色は衰えない。スペシャルウィークリードは4馬身。やりました。スペシャルウィーク最後意地を見せて栄冠を手に。 We had more power and stamina, maybe. スペシャルウィーク We're so close. 2着には春うらら、3着に Special week took it away from us. やった2着だよ。 Well, new PB. But damn. We're 2.5 lengths away. I'm starving! The heartbreak. Yeah, that was so much nonsense at the end. The pure sabotage. Damn. When will we ever get set up like that again, too? Yeah, imagine getting those stats and running at good mood or great mood. Man. She tried so hard. You did your best, Haru. I bet there's not even anything for second place either. Yeah, she still cries at second. You know what? If we actually had our 600 stamina, we probably could have done it anyway. Despite not having mood up.
一緒に頑張りましょうね。いつもみたく楽しんで走る。 Alright, well, let's close out this era. 実力は引けを取りません。2番人気は9番ハルウララ。 Managed to win with Special Week earlier. Congrats. 出走だ We just got wrecked by Special Week when we were so close to first. スタート各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。 The Arima was within our grasp. 8番桜爆心王、5番柴原ガードに入ります。期待通りの結果 Yeah, great is 4%, good is 2%. Which, I mean, when we're taking heavy penalties, it's a pretty big deal to still get 2人がレー a スを続け percentage るそうです。 increase. 花を奪っていたのは桜爆心王。続いて8番激しい戦闘争い、3番手に13番1馬身離れて AM オペラ王、外から岩早秀少し離れて大気シャトル内で5番、後から西のフラワー少し後ろから11番、それを見るように春うらら12番並んできた。そしてその外14番、まもなく第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか。ララコ互いに足を溜めている展開。このまま直線での争いになるのか。春うらら前を狙っていると栄光まで400、大気シャトル外で足を溜めています。最後のコーナー、最初に駆け抜けてきたのは桜爆心王。内から仕掛けたのは春うらら。春うらら今度で200を通過。桜爆心王苦しいけど粘っている春うらら。かわった春うらら Just run straight through though. 出し切ってゴール。春うらら URA ファイナルズ予選を制しました。2着桜爆心王、3着に入ったのは天苑オペラ王。 You saw someone go over why it's so hard to win with her in the Arima, and yeah, the debuffs are huge. Because I've got Sparks to push her to D and D, but we still take a 40% speed penalty and a 30% power penalty. That's why getting that long aptitude buff from the goddesses was huge. Because it turned it into just a 10% penalty for speed. And that was almost enough for us to win, despite not getting another buff to power or like to turf. 2.5 blanks. Another thing we could have had was home stretch, but I don't know if that would have been. 腹が抜けて It probably would have. Wouldn't have been enough to actually get us a velocity. なんかヘロヘロかも。力が出ないよ。 That slacker with wit. 一生懸命走れば I wonder what the slacker chances are, because that's really 12 frustrating. 番春うらら5番人気です。ライバルたちは強力です。 Home stretch good, but Spay was gone very early, yeah. 出走だ輝くタイムスタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょ It う。 probably would have taken having. Still having Rudolph as a spark and getting Emperor. That might have given us enough speed. Can deny the max support on Akikawa as well for the end. Yeah, I guess so. We could technically still get her, I think, with because we have one more training period. これだけ密集していると紛れがありそうですね。 But at this point, I don't really care that much. Like, this Haru can just easily win Ura, as long as we don't get completely screwed. Speaking of which, stop getting stuck on random generic girl.
And the Knight is Fujin out here losing to Chief Purser. No, we're ワクワクするね。 we're maxing out with Akiko. 調子悪くてもトレー I'm doing it out of spite at this point. 楽しいこと思い出してうらら In your Haru run yesterday, you didn't get first place on the Elm Stakes for the very first time. Oh my. Even when you first started playing, that didn't happen. 6番人気は15番ハルウララ。ライバルたちは強力ですが Haru fighting power too strong. 出走だ。曇り空の今スタートが切られました。各ウマ娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはマルゼンスキー5番マヤのトップガン柴原ダートに入ります。マルゼンスキー快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはマルゼンスキー。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは5番さらにマヤのトップガン成田ブライアン。4番手差がなく16番そのうち並んでハッピーミーク。そしてそのうちから行ったのはアグネスタキオン。そしてその後ろから行くのは2番9番外から行く。それを見るように8番外を通りまして春うらら少し離れて7番その外並んでシンボリルドルフスペシャルウィーク並んできた。後方2番手に14番4番最後方だ。第4コーナーを進んで直線へ向かう。うららっこ内から来るか外から来るか最後の局面です。まだ先頭は動かない。このまま直線での争いになるのか。マヤのトップがここで抜け出した。春うららここから仕掛けどころだ。栄光まで400最終コーナー先陣を切ったマヤのトップがマヤのトップが強い強すぎ We might be too far back. Haru, you gotta go way faster than this. マヤのトップが足色は衰えない。先頭は依然マヤのトップがお見事マヤのトップが100歳以上の強さ。やったやったいい着だよ。6番人気は7番ハルウララ。出走だ。時折さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはマルゼンスキー4番マヤのトップガン芝からダートに入ります。マルゼンスキー快調に飛ばして行きます。先頭はマルゼンスキー単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのは4番さらに外から成田ブライアン。少し離れてアグネスタキオン。それを見るようにマヤのトップガン外で8番1馬身離れてハッピーミーク。後から2番1馬身差シンボリルドルフ。少し後ろから16番その内並んで12番外を回ります。スペシャルウィークハルウララ並んできた。外から9番後方2番手に15番最後方1番意気揚々と先頭を行きます。マルゼンスキーどうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですがまもなく第4コーナーカーブ。勝負どころ最後の直線へとかけていきます。先頭は見合ったまま果たして抜け出すのは誰か。栄光まで400最後のコーナー最初に立ち上がったのは成田ブライアン。ハルウララ内をつくすごい足だ。 Haru, why are you having so much issue? 成田ブライアン足色は衰えない。先頭成田ブライアン。しかしそのパワーにか成田ブライアン譲る成田ブライアン。三着。 Oh, come on. 16番春うらら This should not be a problem for you. 出走だ。曇り空のスタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはマルゼンスキーマヤのトップガンハッピーミーク柴原ダートに入ります。マルゼンスキー快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはマルゼンスキー。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは6番その外並んでハッピーミーク内をついて12番5番手にはアグネスタキオン。1馬身離れてマヤのトップガン外には9番それを見るように成田ブライアン。1馬身差スペシャルウィークそして
チ2番春うらら並んできた内からシンボリルドルフ Second place in Arima's getting to her, apparently. 2番手に1番13番最高峰からのレースになりました。まもなく第4コーナーカーブ。内から来るか外から。12番ここで抜け出した。まだ先頭は動かない。これは直線勝負になるか。春うらら元から仕掛けどころだ。400を切りました。最後のコーナー最初に立ち上がったのは12番。外を回っていったのは春うらら。春うらら並んできた。突っ込んでくる春うらら。Stop getting stuck on Spay. 100を通過。春うらら抜け出した春うらら。足色は衰えない春うらら。リードは2馬身。Alright, that's better. 最後意地を見せて栄冠を手にしました春。やったやったやったNo Maru here for the concert, too. Spay is here to mock me? Apparently. Also, rare moment of finishing the campaign being at bad mood. Gonna buy my favorite 1.5 million CC. Man. You made it to 1100 speed on this Haru too. Would have liked to have, like, at least 50 of that in stamina instead. Not great sparks either. But I'm gonna fave this because a long B Haru is pretty wacky. Finishing with Slacker.
Yeah, the rate on that seems to be really high too. Because we got it late and it still procced twice. And of course the infirmary cured Night Owl instead of Slacker. Which is so terrible. Man, that was a heartbreaking run. We got thrown a bone just to have the sledgehammer come down at the end. Sure, you know what? Because Creek has scared me. Just in case we end up with another case like that and the Maestro doesn't show up. I hate Iron Will so much, but it's better than nothing, so we're gonna have it as something available. In case it's the only gold skill we can get. It's there, it is. Last ditch resort, oh my god, why? Back up. Alright, well, let's go again. Perhaps we'll get another run where we get the double long or a long and turf. Yeah, exactly. Resolve, because that's the Haru way. We do it again. Hey, Opera here again. See, Opera's our friend. Opera's here to restore our energy constantly. Definitely not getting as good a friendship setup this time. Fine, we'll take guts, I guess. Game is just being cheeky now.
ここは負けられない一番人気3番春うらら実力は完全。出走だ。スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは4番春うらら8番さあ期待に応えて春うらら逃げる早くも先頭2番手の位置で先頭を伺うのは8番5馬審査4番5番4番手そしてそのうち1番その外並んで7番さらに外から9番そのうち並んで6番そしてその内を回って2番春うらら先頭を進みますがこれは正解でしょうか。春うらら彼女の客室。 That's how you're doing today. We had the most roller coaster of a run just before ま this. だ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。 We got the double long inspiration, so we were at B. And we got debated into thinking we were going to be okay, and the sledgehammer came down with double debuffs at the very end of the game. So we managed to get second in PBA, but we could have had first. We were so close, but we got hit by Slacker and lost the training to it. So we were short on stamina and power. And lost by 2.5 lengths. Second despite double debuffs, so impressive. Yeah. 'Cause we managed to cure the Night Owl, which I would have preferred to be the one to stay on and cure the Slacker instead, but the Infirmary decided to cure Night Owl. Usually she's getting second to last. I mean, it depends. Because if we don't get any aptitude increases, usually we can still get like 11th or 12th out of 16, but... Or is it 18? I think it might be out of 18. But yeah, it's usually not like anything impressive. Oh, charming. Okay, well that's helpful. Especially in junior year. Now, hopefully we can get some good inspiration on the aptitudes. Because this might get us mega stats, depending. I guess we also technically didn't have great summer camps. Like, we had a couple that were, like, really passable, but not the kind of summer games that you look at and go, wow! Alright, I need to schedule. Oh. Forget this one. What was this again? I think it's a good one where we get big energy if we pick the bottom. Alright, that's too far. Like, going that far and I'm scouting for the, 3,500 one or whatever. Let's see. So we went 2 turns, so that should be on, yeah, here, 13. I'm gonna do the wet one here. Paid off, because now we can do the stamina one and actually have enough energy for it.
張り切っていこう。トレーニング Why is everyone so separated? ワクワクするね。 How is Haru supposed to work her charms if you're all in different locations? トレーニング There, that's better. よしやるぞ。何から Yeah, much better. Okay. 慣れ合うわけじゃないから。 There's curvature. トレーニング Single hint though, unfortunately. 張り切っていこう。なんだろう。張り切っていこう。 Yeah, we keep getting 4 on speed, but I can't keep taking those because it's getting increasingly risky. Now we end up with this instead. This might push Halo to orange. いくよ。 Not quite. トレーニング Can create early Maestro タイ now. ム終わったとこだし。 注目の一番 So we have the 5番 important skills on our list. But can we get the aptitudes? 出走だ。あれ渡る。今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。芝からダートに入ります。春うらら快調に飛ばして行きます。先頭は春うらら単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのは4番、外で12番、4番手には11番、少し後ろからエルコンドルパサー、それを見るように9番、10番並びかけてきた。その後3、4馬身開いて14番、2馬身、3馬身開いて1番、1馬身離れて8番、春うらら落ち着かない様子。冷静さを取り戻せるといいのですが、春うららまだリードをキープしています。続きました4番、3番手12番、1馬身差11番、少し離れて10番、その外並んでエルコンドルパサー、内を回ります9番、そしてその外を回って14番、大欅を越え4コーナーへ。この直線で勝負が決まるぞ。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。気持ちよく逃げている春うらら、春うらら花を進む。さあ誰が最初に仕掛けるのか。最後のコーナー最初に立ち上がったのは春うらら、春うらら先頭は春うらら、これは強い。残り40分、春うらら強い、強すぎる。完全に抜け出した。リードを開いていく春うらら、200を通過。11番食らいついていく春うらら、逃げる And she's gone. 突き放す春うらら、足色は衰えない。春うらら強いとしか言えない走り。わわわわ。やったー。 That definitely looked longer than 5 lengths, but okay. なんか
は負けられない一番人気9番。出走だ。輝くタイスタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは春うらら12番10番芝からダートに入ります。さあ花に立ったのは春うらら。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは2番1馬身離れて13番少し離れて15番5番手に西のフラワー。そしてその外から行ったのは12番外には14番5番並んでくる1馬身差10番その後34馬身開いて1番11番並んできた内の方から6番それを見るように3番少し後ろから7番内を回って8番意気揚々と先頭を行きます。春うららどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが、第4コーナーカーブ馬娘たちがどう動くか目が離せません。互いに足を溜めている展開。これは直線勝負になるか。13番ここで抜け出した4着を切りました。最後のコーナー先陣を切ったのは春うらら。逃げる春うららリードを開いていく春うらら。春うらら負けられない負けられないぞ。残り200粘る粘る春うらら。リードは3馬身春うらら突き放せ強い。Haru is mad about the last run, so she's turning all these races on this next run into blowouts. Alright, come on, gotcha goddesses. I saw a turf proc. We have sea turf. Now, if only we can get a long proc on senior year. I should schedule a dirt mile there. No, the attack of the pickles. Although I would have preferred to have the pickles attack than the slacker sweets in the previous run. 24 turns to channel my energy. Yes. みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。芝からダートに入ります。先行争いは春うらら、マルゼンスキー、ヒシアマゾン。さあ期待に応えて春うらら逃げる逃げる早くも先頭。続きましたマルゼンスキー早くも激しい競り合い。少し離れて4番3馬身離れてヒシアマゾン。内を回って待機シャトル4馬身差5番3番内から行く2馬身3馬身開いて10番内には2番そして外目をつきましては9番内から行く7番6番現在シンガリラ意気揚々と先頭を行きます。春うららどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが、現在1番手は春うらら。続いて She would devour those pickles. 4番大け焼きを越え4コーナーへ。まだ先頭は動かない。果たして抜け出すのは誰だ。春うらら花を I mean, she would devour anything. マルゼンスキー2番手につけ様子を見守る。最終
終コーナーを曲がって先陣を切ったのはハルウララ。ハルウララ突き放す。逃げるハルウララ。400を切りました。ハルウララ Need a ceasefire with the pickles. これは強い。 Yes, that would be helpful. ハルウララハルウララ強い強すぎる。完全に抜け出した。200を通過。2番手争いは岸アマゾンマルゼンスキー。ハルウララ足のを捉え大楽勝だ。ハルAs long as it had muscle supplements. Just tell her they do. Gaslight RTA. She'd believe it, right? どんなトレいくよ。Okay, there's a decent power boost. よし、やるぞ。なんだ。 Yeah, not really sold on taking a 17% for that. So unfortunately, Classic Summer Camp wasn't super good. It had one decent moment, I guess. よし、やるぞ。なんかヘロヘロかも。力が出ないよ。 Yeah, rest and wreck could be a thing to do. なんだろう。すっごくね。 But we do need, like, some level of wit boosting, so, like, I'm sort of okay taking that. I just would have preferred to get, like, a second rainbow boost on a different stat. 張り切っていこう。ぴょんぴょん。 Hard to say no to double rainbow, but, like, our speed is very on track. I think we need to help our power and stamina again. シャッカマスカ。オッケー。うららはやるよ。 One of the rare moments for the summer rest is pretty handy. Yeah, I suppose so. I use it a bit more than, like, conventional wisdom would assume I should, but sometimes it just lines up that way. Especially if I get good rainbows before summer camp. I'd rather take the ones that I know I'm getting than hope for better at camp. So sometimes I do actually go into it low and end up having to rest on the first two. なんだろう。 That one's kind of unfortunate to miss. なんかヘロヘロ。 Yeah, I think it's kind of important to be flexible, and if you have to rest during summer, then you'd have to, but... Usually it requires significant gains before summer camp to make it worth it. Down. 何からやる？ Haru. どんなメニューをやるの？ At least she cured it instantly. That's still a lost turn and a mood down. Not a fan, as they say.
I guess we'll take the skill points. 効果的に使える。 Single carrot. いつも見たく楽しんで Would have really liked the bundle there. We could have used the mood up. ここは負けられない一番人気5番ハルウララ。実力は完全に上位です。出走だ。晴れ渡る。さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いはハルウララ、マルゼンスキー、桜爆信号。ハルウララ会長に飛ばして行きます。さあ激しい先行争いで前に出たのはハルウララ。続きました桜爆信号。早くも激しい競り合い。内をついてマルゼンスキー。後から6番差がなく待機シャトル。そしてその内から行ったのは4番12番。並んでくる。少し離れて13番3馬身離れて9番。少し後ろから1番。それを見るように15番内で8番1馬身差14番。大けやきを越え4コーナーへ。この直線で勝負が決まるぞ。ハルウララ花を進む。さあ誰が最初に仕掛けるのか。マルゼンスキー2番手につけ様子を見守る。最終コーナー先陣を切ったのはハルウララ。 They're really riding Haru this time. Come on, Haru. Pick up the pace. 残り400。ハルウララ逃げる。リードを開いていく。ハルウララハルウララここから一気にちぎるか。ハルウララ足色は衰えない。残り200。ハルウララリードは2馬身。ハルウララ突き放せ。これは強い。2番手争いは待機シャトル。桜爆信号。1着はハルウララ。見あわわわ。やった何からやる？慣れ合うわけじゃないから。いつも見たく楽しんで走ってくるね。 You know, I don't think Maestro's gonna get much cheaper than this, so we might as well buy it now. We can still technically get some corner adept hints, so we'll push our luck a little there. 注目の一番人気5番出走だ。スタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはハルウララ、マルゼンスキー、待機シャトル、芝からダートに入ります。ハルウララ会長に飛ばしていきます。さあ期待に応えてハルウララ逃げる逃げる。早くも先頭。マルゼンスキー、ハルウララ2人の競り合いは続いている。2人がレースを作りそうですね。さあ花に立ったのはマルゼンスキー。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのはハルウララ。その後ろから石のさんはとどめをついて待機シャトル、差がなく3番13番並んできた。そのうち並んで小栗キャプテン。 You know, I'm kind of upset that Infirmary doesn't, if it triggers the recovery, it doesn't cure everything, and it does it in an order. I'm gonna be salty about that slacker for a long time. 'There we got it there. Kishi tried to snipe us.
Might also be a chance you haven't entered the infirmary with multiple conditions that many times. Maybe. Actually, I wonder. Let's see. Because this should be documented. Maybe? It would probably help if I remembered what the infirmary event is called. Yeah, I can't find it. I guess if we have to infirmary again, I'll try to take note. This is really not that good. I might actually wreck here. タイム終わったとこだ。お出かけだ。 The other day, you heard during an event in Grand Blue Fantasy that they had a boss fight against Gold Ship? Or Golden Ship, who is some sort of god in the GBF verse or something? ワクワクするトレーニングがいいな。 But like, different character, right? Just similar name by happenstance? Surely there's not like an actual crossover there, right? 効果的に使える。 Okay, gotcha, goddesses, please. 力がバーンって溢れそう。 Yep, there's no pink sparks there. 27 speed and 14 stamina. That's pretty mediocre. Sag. 一気に準備体操はバッチリだよ。 Gold ship with a slightly different design. Yeah, I know they're both Psy games, but that seems like a strange crossover even within your own company. さあ、価値ある時間をあげるわ。 なんだろう。 行くよ。 Oh, look, it's calm in a crowd. 今のうららはスーパーうららなんだ。 You posted an image of the boss version of Gold Ship in the server. Alright. It's pretty funny that Gold Ship is a boss in GBF. トレーニングいいよ。おやつタイム終わったとこだし。 Let's see. That's- 何からやる？ That's like going either full Sephiroth or Kefka, jeez. 一気に準備。うらら。 さあ、価値ある時間をあげるわ。 トレーニング頑張ったら。 Seems like a collab for Umamusume and GB, or it was a collab for Umamusume and GBF. I guess that makes sense.
Gold Ship is secretly Kefka, did you hear that right? I mean, check general chat in 今のうららは the Discord. It's very much like endgame Kefka design. It's crazy. That's tempting, but this is only 22. We might get a better one if she aligns with stamina during summer camp. And if not, then like hopefully we get speed or power. But if we do singular power here, let's see. Stamina consumes less energy though, let's do that. 一緒に頑張りましょうね今のうららは Do that. シャッカマスカ人参たくさん食べたからすっごく調子いいんだよーしいっちゃ Still haven't gotten any corner adept hints. Also the exact minimum on the pressure hints. We might not be able to afford that many skills for Arima this time. 注目の一番人気11番 Doing the story gets you a unit that has special weak summon Suzuka and Tokai スタ Teo. ートでパワフルな Nice. 走りが期待できますね Those are basically all the anime protagonists, right? Or at least Teo and Spei are, for sure. Gold Ship and McQueen are summons? 出走だ輝く太陽のもと That's great. さあゲートが開いた各馬娘綺麗なスタートを切りました誰が先頭に抜け出すか注目しましょうハルウララとマルゼンスキーこの2人が競り合っているぞハルウララ快調に飛ばして行きます1コーナーから2コーナーへ向かう先頭はハルウララ単身で飛ばして行きます続いて桜爆信号激しい先頭争いそれを見るようにマルゼンスキー4番手6番そのうち並んで2番さらには14番少し後ろから13番大きく離れて7番すぐに続いて8番外で12番そして内目をつきましては3番そしてその外から行ったのは小栗キャップ後方2番手に5番そして最後方10番第2コーナーを抜け向こう上面に入った現在1番手は桜爆信号続きましたハルウララその後ろマルゼンスキーその後2番6番追走1馬身離れて14番後から13番その後3、4馬身開いて8番差がなく7番その外並んで12番その後ろに5番外から行くオグリーキャップ内から3番10番最後方だ意気揚々と先頭を行きます桜爆信号どうでしょうこの展開かかってしまっているかもしれません息を入れるタイミングがあればいいですが There we go. We just lulled Bakushin into a false sense of security. 一気にレースが動きますリードを開いていくハルウララ残り200桜爆信号追いすがるハルウララ突き放す逃げるハルウララハルウララ足色は衰えないハルウララ強い走りだこのレースの主役は間違いなくこの子でしたハルウララあわわわやったYeah, none of that's worth the risk. I'm actually gonna recreation this, even though we aren't taking advantage of the mood up. Because I want to re-roll and have my energy back. We're gonna be low on stamina again.
Missing that double rainbow. 慣れ合うわけじゃないかも。人参たくさん食べたから。見てて。注目の一番人気9番ハルウララ。Enjoy that Grand Blue Gulshias. スタートです。 The Eternal style multi-wing design in that. Yeah, that's why I compared her to Kefka. 先行争いはハルウララ、マルゼンスキー、エルコンドルパサー、ハルウララ、会長に飛ばして行きます。一番人気ハルウララ、早くも先頭。続きましたマルゼンスキー、ハルウララとマルゼンスキー。序盤からやり合っています。ハイペースで流れる展開もありえますね。さあ期待に応えてハルウララ逃げる早くも先頭。続いてマルゼンスキー、激しい先頭争い。少し離れてエルコンドルパサー、外目をついて西のフラワー。 It definitely plays into her insane personal energy. 互いに足を溜めている展開。 It's such a gold ship thing. Haru, don't get outrun by Condor. 'Just barely. Yikes. やったやったやった。Checking you not so use the count on Grand Blue. It's having a collab with Hunter x Hunter. Not familiar with that one. But I guess it makes sense to the aggressive collabs like that. Cause they, TSO2 has a lot of collabs with just like random animes that I don't recognize. I'm like, what? So I guess that's just a thing companies do. Some of the old collabs are permanent content. Nice. And we're gonna be below 500 stamina for this. This seems very not good. Okay. We got it over 500, but we're still like 70 short compared to where we'd like to be. We could buy straightaway adapter common or straightaway recovery or common crowd. I think I want to do straightaway recovery if we do that. Pressure is basically like an auto pick at this point. Uh, 1.5 million CCs. Yeah, it's not like we can afford a rose closer now. So grab that. And 50 isn't enough for anything else. Well, this is... It is certainly worse than last time. But we do have a single aptitude increase, so we have a chance. However small it may be.
Alright, we do have ads hidden in a second here, so I'm going to load into the Arima, and then I'm gonna go refill my water so that we're not running Arima during the ads. 15番ハルウララ5番人気です。ライバルたちは強力ですが構想を期待していますね。この子の Be 鋭い right 差し足 back. が炸裂するか期待しましょう。Alright, well, good luck, Haru. I like how we're a higher favorite here with this setup than with the B long setup. 年末の中山で争われる夢のグランプリ Just because our stamina and power were kind of messed up in the previous run. 最も人気はスタート各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待 Was it a video of the gold ship boss fight? Apparently in that fight she's called Gosseless. She would call herself that, wouldn't she? Okay, well we didn't get stuck in the backpack. That's the first step to not instantly losing. And 1.5 million CC stopping us from getting trapped. It's great.
しょうか。セイン使い彼女の客室には合っていますね。第1コーナー回って第2コーナー、順位を振り返っていきます。現在1番手はセイウンスカイ、続いて12番内をついて7番佐藤シンボリルドルフ、1馬審査ダイワスターレット、スーパークリーク、続いているうちには2番少し離れて9番、さらには春うらら、少し後ろからスペシャルウィーク1馬身離れて8番、外にはエイシンフラッシュ、グラスワンダー、ここ We に still need proc Maestro. 16番向こう正面に入って We need Maestro Curvature and 11馬身、先頭は依然セイウンスカイ、 Pressure to all trigger. 続きました12番3番手 Maestro would be fine sooner, but curvature and pressure we want to happen on the final corner. 外を回って春うらら、内2番、そして内目をつきましては9番スペシャルウィーク、外から行く、その後エイシンフラッシュ、そしてその内から行ったのは8番、そしてグラスワンダー5番、並んでくる第4コーナーカーブ、内から来るか外から来るか、最後の局面です。さあいよいよ Are we gonna proc any skills? まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。中山の直線は短いと。 Is that a no? I guess that's a no. すごい足だ。スペシャルウィーク、ぐんぐんと上がっていく。100を通過。ストスペシャルウィーク、しかしその差はわずか。スペシャルウィーク、足色は衰えない。 Yeah, not procking Maestro is basically instant death. 会場の強さを見せた。見事な勝利です。夢のグランプリを制したのはスペシャルウィーク。 I think we would have still been a little bit short even with Maestro, but we could have probably hit top 5. 2着はセイウンスカイ。みんな強いね。父は負けないぞ。 Rip 8th. She tried. We just had no stamina left. Because we hit that final quarter in 6th. But with no stamina, what were we gonna do? Fall over and dive, basically. なんか Also, her personal not going off for SA too. Which is why I don't like her unique. 見ててねトレーナー。 It's so much recovery, but the consistency of getting it to go off is just like... Yeah... 注目の1番人気15番出走だ。輝く。今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。西のフラワーとスペシャルウィーク、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気春うらら、マヤのトップガン先頭に立ちました。2番手の位置で先頭を伺うのは西のフラワー、春うらら、落ち着かない様子。冷静さを取り戻せるといいのですが、第3コーナーの陽動の坂を下る。まだ転戦し合っているのか、互いに探り合いのままレースが進みます。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。さあ花に立ったのはマヤのトップガン。このままリードすることができるか。まもなく第4コーナーカーブ。ここから What is going on here? 一気にレースが動きます。 Haru, what are you doing? ここから捉えることができるのか。栄光まで400。さあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入った春うらら、並んできた。外を回っていったのは春うらら。春うらら先番を目指して加速する。200を通過。エイシングラッシュ、先頭に変わった春うらら。かわした春うらら。ここで抜け出した。 Well, I guess going around the entire pack and outrunning them. やったやったやった。 Getting closer, Haru at it again, evidently. トレーニング。さあカズヤの時間をあげるわ。人参たくさん食べたからすっごく調子。注目の2番人気3番出走だ。足元
今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは待機シャトルアグネス・タキオ10番芝からダートに入ります。さあ激しい先行争いで前に出たのは待機シャトル、続きましたアグネス・タキオ。激しい先頭争い、10番追走、4番手14番その外並んで桜爆心号、内三輪早秀7番並びかけてきた、後ろメジロマックイーン外から行く15番、内には4番春うらら並んでくる。そして外目をつきましては待ちかね福来たる、すぐに続いて12番内から行くチンボリルドルフ、外5番2番現在シンガリラ、意気揚々と先頭を行きます。 We procced 1.5 million CCs and then everyone overtook us anyway. What? 息を入れるタイミングがあればいいです。まもなく第4コーナー。 I'm really confused by this RNG. 最後の局面です。先頭は見合ったまま、これは直線勝負になるか。残り400、春うららここから仕掛けどころだ。最後のコーナー、先陣を切ったのは桜爆心号。ここで先頭に立った待機シャトル、残り200、待機シャトル譲らないか。春うらら驚異的な末足、春うらら並びかけてきた。 Haru with the snipe. 差し切ってゴール。春うらら Incidentally, your PvP Haru is planned to be one, but having only gold ship is a valid end closer, your available sparks are limited. Yeah, makes sense. やったやったやった。 Another end closer match, truly. トレーニング頑張ったら一緒に頑張りましょうね。 Eh. 見ててねトレーナー。 We can at least set this Haru up to potentially have 3-star speed, stamina, or power. We'll probably just roll 1-star guts or wit, but you know. 始まるも人参4番人気12番春うらら。出走だ。さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはマルゼンスキー、ミホノブルボン8番。さあ激しい先行争いで前に出たのはミホノブルボン、続きました8番。早くも激しい競り合い、さらにはマルゼンスキー、アイネス風神4番手、そして10番内を回って9番内でハッピービーク、そしてその外から行ったのは13番ミホノブルボン。上がっていきます。先頭はミホノブルボン、関心で Okay, I guess Haru got tired of end closing. マルゼンスキー3番手にアイネス風神、少し後ろから8番大欅を越え4コーナーへ。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。この直線で勝負が決まるぞ。春うらら前を狙っているぞ。さあ誰が最初に仕掛けるのか。マルゼンスキー2番手につき様子を見守る。最終コーナー、先陣を切ったのはミホノブルボン、中で動いたのは春うらら。春うらら先端を目指して加速する。400を切りました。突っ込んでくる春うらら、一気に上がってくる春うらら。春うららすごい足だ。春うらら並んできた。春うらら完全に抜け出した。200を通過。ミホノブルボン食い下がる春うらら。リードは3馬身、先頭は変わらず春うらら。 And she's gone. 春うららゴールイン。 I think we have Bourbon and Happy Meek as our second and third again. やったやったやった。Yep. Maru not locked out for a second run in a row.
Actually, I guess this is the third time Maru got locked out, because we had Spay and Happy Meek before this. And then Borman and Meek was before that. What do we even care to buy at this point? We can't buy all the greens. Have to leave cloudy days behind. One-star guts, but we got 3-star utter post proficiency. What a steal. Alright, back into the fight. Kind of unfortunate that we couldn't get it a little bit better with that last run. Because we had Charming and an Aptitude base. If only we could have gotten a second Aptitude base. Although, I guess if our skills weren't gonna proc, then we probably would have been cooked either way. There's our instant great mood. Oh great, which is wasted because Kita prog, so we would have preferred to have the shrine visit then. Hilarious. Forget which choices on this event are. It's been a while since I've used her card.
Let's see. Wait, that's... actual character. There you go. I don't know why I had so much problem navigating to it, I think. Wait. Why is this not listed? Oh wait, this is... what card is that? I can't tell whose card that is. I see, that's why. Okay. So top option is energy. Although if we pick the bottom one, we have the potential for maximum energy up. Let's see. Hey, we got it! This is- なんだろう、すっごく眠くて力が抜けて。Otherwise, it would have just given us 5 wit and taken some energy. ワクワクするね。トレーニングが。いくよー。なんだろう。 But getting plus max energy in the junior year feels like something really huge, so I don't mind going for it there. 見ててね、トレーナー。注目の一番人気1番ハルウララ。実力は完全に上位です。出走だ。輝く対さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはハルウララ6番9番ハルウララ会長に飛ばして行きます。先頭はハルウララ単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのは9番、その後3、4馬身開いて6番、4番手には8番、差がなく2番外4番外から5番1馬身差3番7番並びかけてきた。意気揚々と先頭を行きます。ハルウララどうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが。大欅を越え4コーナーへ。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。最後のコーナー最初に立ち上がったのはハルウララ。ハルウララこのまま押し切れるか。ハルウララ足色は衰えない。栄光まで400。ハルウララリードは2馬身。ハルウララ強い強すぎる。完全に抜け出したハルウララ。先頭はハルウララ。これは強い。残り200。ハルウララ逃げるハルウララ。 Everyone else is off screen. リードを開いていくハルウララ。後ろに突き放してハルウララ。ゴール板をあわわわー、やったー。 Oh, hey, it's Shorty Shot again. It's like she looks kind of familiar. It's X Balunk. Not sure what's up with that name, too. トレーニングが。
You recognize it from Smite? Wait, what? So it's a reference to Smite? Oof. Well, I guess we're taking guts because it's 4 people. I really want to hit Super Creek here, but like, I guess it's kind of important to build with everyone. Akita's also kind of a priority. More so than Super Creek. Oh, Smite uses various mythological or religious pantheons for their characters. So that... someone with the name X Balunk is supposed to be a mythological or religious figure, then? It's Mayan, I say. It's a hell of a name. I'll give them that. What are the Maya hero twins? Interesting. Oh, you learn something every day. Yes. Okay, we're on our way to Maestro. We'd love to see it. Super Creek just absent, I guess. Man, I definitely don't like putting multiple into guts there, but... They're still our best friendship lineups, basically, so, I don't know. We just got a deal.みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。芝からダートに入ります。春うらら快調に飛ばして行きます。
先頭はハルウララ単身で飛ばして行きます。先頭から大きく離されて2番手は菱アマゾン、3番手4番少し離れて9番15番追走、差がなく11番さらに内2番、そしてその外を回って6番菱アマゾン。ペースが速い。さあ花に立ったのはハルウララ。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは菱アマゾン、さらにその外からは15番さらに9番、1馬身離れて4番2馬身離れて2番、外には11番1馬身差6番。 Ishii's out here getting awfully aggressive. 外7番、さらには13番大欅を越え4コーナーへ菱アマゾン。ここで抜け出した。互いに足を溜めている展開。果たして抜け出すのは誰だ。さあ内から先頭を伺うのはハルウララ。ハルウララ前を狙っているぞ。さあ誰が最初に仕掛けるのか。最終コーナー最初に立ち上がったのは菱アマゾン、並びかけてきたのはハルウララ。栄光まで400、最後は2人のつばぜり合いだ。先頭菱アマゾン、しかしその差はわずか。 Come on, Haru, don't let her pass you again. ハルウララ200を通過。ハルウララ突き放せ、逃げるハルウララ。ハルウララ足の衰えない。3番手争いは9番6番。ハルウララ今ゴールイン。勝ったのはあわわわ、やったー。なんだろう。I'm not sure if picking the energy here even helps us. Well, yeah, it's probably still gonna be enough. Where we'll have the barest of bases to rest off of, to restore it. 出走だ。あれはスタートです。各馬娘揃って But it might have been better to take the stats on that one instead. I don't remember what the second option was. 芝からダートに入ります。ハルウララ快調に飛ばして行きます。先頭集団を見ていきましょう。先頭はハルウララ単身で飛ばして行きます。先頭から大きく離されて2番手は6番13番、並んでくる内を回ります。桜爆信号2馬身離れて9番、さらに内7番2馬身3馬身開いて2番、その外並んで11番10番、並んできた内の方から4番8番、並びかけてきた。それを見るように5番、さらにその内からは1番。ハルウララ先頭を進みますが、これは正解でしょうか。ハルウララ彼女の客室には合っていますね。第4コーナーを進んで直線へ向かう。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。互いに足を溜めている展開。これは直線勝負になるか。ハルウララ花を進む。栄光まで400、最終コーナー先陣を切ったのはハルウララ。ハルウララ突き放せ、逃げるハルウララ。リードを開いていくハルウララ。残り200、桜爆信号食い下がる2番追走。先頭相手にハルウララ粘る粘る。お見事ハルウララ着差以上。あわわわ、やったー。 Yeah, we still have some energy left. Although, it still won't be enough to get us out of failure rate if we hit a 30 energy sweep. なんかヘロヘロかも。力が。 Alright, Gacha Goddesses, please. Give us something good. Oh. We hit Long Sea. We have recovered 20% of our speed for Arima. Oh man, and that is a speed stack. We take these. See long. So it hits a more important breakpoint. なんだろう、すっごく眠くて。一気に。トレーニング？いいよ。おやつタイム終わっ。 Might just wit this. Surely we can get something a little better. Or we could... I don't
want to do Guts a third time, though. Yeah, let's just whip this. Yeah, this is Classic. You remember the previous run where I got Turf in Classic? Yep. So this is actually the third run in a row where we got at least one aptitude buff. Which is, probably relatively lucky, but also, I guess hopefully it's in part that the new Spark's actually doing something for us. Considering we're running 9 turf and 8 long. This is a pretty hefty power stack. I think I might take this and then just rest during summer camp.今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。芝からダートに入ります。さあ花に立ったのはハルウララ。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは15番差がなく9番、さらには10番5番手オグリーキャップ、少し後ろから西のフラワー、そしてその外から行ったのは桜爆信号、さらに外14番6番続いている。すぐに続いて4番12番並んでくる。内を回ります。13番内の方から1番、後から2番、そして3番。意気揚々と先頭を行きます。ハルウララ、どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが。先頭は依然ハルウララ1馬身リード。続きました西のフラワー、少し離れてオグリーキャップ、大欅を越え4コーナーへ。勝負は最後の直線に持ち越された。ハルウララ花を進む。さあ誰が最初に仕掛けるのか。西のフラワー2番手につけ様子を見守る。各馬娘一打となって団子状態の大混戦。お互いに牽制し合 Come on, Haru, you gotta run to Shino. 最後の直線コースに入った。栄光まで400、リードを開いていく。ハルウララ、先頭は2人の一騎打ち。ハルウララ逃げる。ハルウララ突き放せ。抜け出したのはハルウララだが後続も追いすがる。200を通過、食い下がる西のフラワー。先頭はわずかにハルウララ、オグリキャップハルウララ、2人並んでゴールイン。Okay. Finally, we got to be the one to head by ahead. That was kind of a small recovery. Summer camp decided not to roll anything good anyway. I think I'll take the stamina one. Because we've constantly been falling behind in stamina the last couple of runs, so see if we can buoy that a bit. Wait, who? I guess this must be a new support card? One day as I head to the arcade for some fun. What the heck's going on with you?
I've heard you've been practicing, or practically living in the arcade lately. Any free time you got is always spent training. But now, something must be up. Yes. Oh no, have you gone to the dark side? Yeah. Absolutely not, Bamboo. On the contrary. I'm not merely playing here. I am training. What? Training? Seeing is believing, I suppose. Watch this game. No, this match with your very own eyes. Arcade regular, bam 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 bam. I'll take that. Huh? What? Hiya! Oh. Oh, I see. You don't just win by landing heavy blows one after another, you have to counter their moves as well. Indeed. To seize victory in fighting games, one must remain one step ahead by unleashing an unrelenting barrage of combos, and then go one step beyond with a counterattack. Amazing! So it's like choosing between being a frontrunner or a late surger. Hey, keep your eyes on the game, or else Iron Breaker kick! Oh. Ah, this is bad! You're low on health. Time to finish this! 相手にとって不足なし。 It's in the face of death that the path to survival comes into view. This is my chance. マジっすか？ She's... だー。うおー。 I can see it! I can see it! It's right behind her. Or I can see it, it's right behind her. The wilderness, expanding as far as the eye can see. 混合八重垣流奥義。 Danaye Gaki technique! Rock slide cascade! よっしゃー。 Oh, what a comeback! Eh, you got skills, you know. That was a good match. See you next time. やりました。 Osu, I thank you for the battle. You were amazing, Yano. That was such an intense fight. I've seen you come to appreciate the depth of fighting games. I too once thought little of such games. It was only after a friend brought me to this arcade that I realized the error of my judgment. This place is meant for honing skills, battling the mighty in hopes of mutual improvement, and elevating oneself. Ah, it's just like a dojo! ですね。 Fight, martial arts, racing, games, whatever the discipline, the path to mastery reveals itself to the committed. Moreover, what is learned on one path will surely prove useful to on others. That is what I believe and strive for. なるほどっす。 I see, wow. I kinda wanna take a whirl too. さあ。 And allow me to be your opponent. Come, step up to the machine. Well, that was over dramatic. Hello, Kiryu. Welcome to the chat. They just really like video games. Apparently. なんだろう、すっごく眠くて力が抜けなんか Oh no. Come on, give me home stretch, not steal my energy. King is being such a pain sometimes. Kinda tempted to hit that, but 慣れ合うわけじゃないから。 surely Creek will get caught up in one of our other sessions. Ah, there we go. We just had to complain and she showed up with Homestretch. なんだろう It's been a while since we last saw Homestretch.
Nice, Maestro, let's go. トレーニングいいよ。おやつタイム終わった。 We'll get it this time. 何からやる？ 張り切っていく。 Bigger bump for doing speed here. Ooh, nice. Another big speed one. Let's go. 慣れ合うわけじゃないかと。なんだろう。なんか。ララー。ワクワクするね。 I think we'll take stamina here. 一緒に頑張りましょうね。 Nice, bundle of carrots. Although we didn't need the mood boost, so I'll definitely take the +5 all stats. バビューンとい。 I do love a heavily discounted Maestro. 人参たくさん。 ここは負けられない1番人気9番。 出走だ。 スタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは春うらら10番12番。さあ花に立ったのは春うらら。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは12番3番手10番西のフラワー。内から行く。さらにその外からは14番エルコンドルパター。追走少し離れて1番一馬審査待機シャトル。すぐに続いて5番内から3番一馬身離れて2 I 番 do like how part of the tech for doing this is to just like never spend SP until これは正解でしょうか。 we've accumulated as 待ってい many ますね。 as many hints as possible. いよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。 Because we can just front run Haru for most of the races and live off of our high stats. 最初に駆け抜けてきたのは春うらら。リードを開いていく春うらら。残り400。春うらら逃げる春うらら。突き放して食い下がる西のフラワー。春うらら。通走は春うらら。これは強い。残り200。粘る春うらら。リードは3馬身。先頭は春うらら。変わらない。後ろを突き放して春うらら。 あわわわ。やったー。 何からやる？ Ooh, nice. Big speed stack. さあ、価値ある時間をあげるわ。 And consequently, a huge power stack from that. What then does this?
So let's see. You can get power plus 10 and a final push hint, or energy back and wit plus 5. What's final push? It's a front runner acceleration increase, so that's not something we care about. Yeah, I guess I'll take the energy and the wit. 人参たくさん食べたからすっごく調子いい。注目の一番人気16番。出走だ。さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。芝からダートに入ります。ハルウララとマルゼンスキー、この2人が競り合っているぞ。ハルウララ快調に飛ばして行きます。さあ期待に応えてハルウララ逃げる早くも先頭。続きましたマルゼンスキー、早くも激しい競り合い。そしてその後方には7番少し離れて3番外から行くエルコンドルバサー、すぐに続いて西のフラワー、さらに外9番西山、並んでくるハルウララ落ち着かないよう Oh boy, we're 冷静 rushed. さを取り戻せるといいのですが。先頭ハルウララ、レースはよどみなく進んでいます。続いてマルゼンスキー、さらにエルコンドルバサー9番並びかけてきた。7番続いている西山ゾン並んできた。そして内目をつきましては待機シャトル、大欅を越え4コーナーへ。この直線で勝負が決まるぞ。まだ We didn't proc Maestro. ここから捉えることができるのか。ハルウララ花を進む。さあ誰が最初に仕掛け Well, hopefully we don't gas 2 out. 番手につけ様子を見守る。最終コーナー最初に駆け抜けてきたのはハルウララ。エルコンドルパーサー完全に抜け出した。4着を切りました。エルコンドルパーサー突っ込んでくる。抜け出したのはエルコンドルパーサーだが後続も追いすがる。先頭は2人の一騎打ち。残り200。エルコンドルパーサーCondor is probably passing us here. Yeah. Unfortunate. 2着だよ。トレーニング頑張った。張り切っていこう。トレーニング Do I really want to do the stamina here? It's a low game, but also we're only at 425. And no one's on speed or power. I guess we'll do it. Alright, gotcha, goddesses! Be kind. 力がバーンって溢れそう。 You have 17 speed and 14 stamina. Yeah, that wasn't much of a roll. 何からやる？一緒に頑張りましょうね。なんかなんだろう。 Yeah, oof indeed. Oh no. Now everyone's just like not going to their assigned stations.
効果的に鍛えていきます。今の無駄。 The thick 40 speed. I'm gonna take it, because summer camp keeps screwing us, so. なんだろう。 Yeah, we still could have had basically the same thing here, but we'll rest. 海行くの？どんな。効果的に鍛えていきます。始まる前からうららーな感じ。勝ったら人参プリンで。 So grab Lone Wolf. It's very cheap, because we got so many discounts on it. ここは負けられない一番人気8番。出走だ。 輝くスタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先頭はハルウララ、単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのは14番。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。ハルウララ快調に飛ばして行きます。さあ花に立ったのはハルウララ。このままリードすることができるか。続きました14番。それを見るように待機シャトル。少し後ろから西のフラワー。5番手には菱山城。少し離れて4番10番外から行く。7番並びかけてきた。1馬身差1番2馬身3馬身開いて9番1馬身離れて12番内を回って5番第2コーナーを抜け向こう上面に入った。ハルウララまだリードをキープしています。続いて待機シャトル。3番手14番4番手に10番すぐに続いて菱山城。外から西のフラワー。そして外目をつきましては7番その内並んで4番外を通りまして1番さらに9番外を回って12番内から5番後方2番手に13番3番最後方からという体勢であります。第4コーナーを進んで直線へ向かう。内から来るか外から来るか、最後の局面です。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。残り4食い下がる待機シャトル。ハルウララ強すぎる。完全に Well, they shouldn't catch up to us. リードを開いていく。ハルウララ Yeah, we're gone. 突き放す。大楽勝だ。ハルウララ。あわわわ。やったー。 どんなトレーニング。 張り切っていこう。なんだろう。 Not exactly the big stamina bump that I was hoping to get there, but we might still have it just by hitting like power a few times. Meanwhile, everyone ditching training. Not the pickles. 5 on wit. Of course. This one... Man, it's so late for it, but... Autumn gives us practice perfect. For like... all 3 potential sessions we have, Dick. コンディションだ。 Do we get hints for pressure? Yes, we did. We got a lot of hints for it. Okay.
注目の1番人気4番ハル。出走だ。スタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはハルウララ、マルゼンスキー、待機シャトル。ハルウララ快調に飛ばして行きます。先頭はハルウララ、単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのはマルゼンスキー。1馬審査ヒシアマゾン、外から行く待機シャトル。12番続いている。そのうち並んで1番外を回ります。7番西のフラワー、並んできた2馬審査オグリーキャップ。外で16番内を回って8番、さらにその内からは6番、その外並んで11番、第4コーナーを進んで直線へ向かう。内から来るか外から来るか、最後の局面です。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。地方レース場トップクラスの長さを誇る大井の直線に差し掛かります。最後のコーナー、先陣を切ったのはハルウララ。ハルウララ突き放す。200を通過、リードを開いていくハルウララ。待機シャトル Should be an easy win. 逃げるハルウララ。勝ったのはハルウララ。最後やったやったやった。や2 more training turns. Ugh, that's rough. Alright, we'll wait and hopefully get something better. Sudden Rudolph jump scare, I guess. One day while I'm out shopping. Right, that's one task settled. I spot Symboli Rudolph coming out of a nearby shop and call out to her. Yeah. Well, isn't this a coincidence? Doing some shopping too, are you? I just finished placing an order for towels and I'm about to head over to my next destination. Why towels? Ah. I wanted to increase the inventory of towels that the student council lends out to students. しかし It's forecast to storm all next week, and there's sure to be an increase in students who need towels, thus the preemptive restock. Once I finish ordering extra umbrellas and rain gear, we'll be fully prepared for whatever may come. Thanks, now no storm will rain on our parade. It must be tough always looking out for the school. What do these give? Rainy days or stamina plus 15. Well, we're definitely taking the stamina. Hey, Zimbupa. It must be tough always looking out for the school. It's nothing. I was already in the area on student council business, so I decided to kill 2 birds with 1 stone. そうだな。 Besides, I have the duty of improving the training conditions for everyone, so it's only natural that I do all this. それでは I need to make sure the drainage on the track is adequate once I've finished ordering everything. I'd best hurry, no time to waste. Feel like I have a lot to learn from how responsible and productive Symboli Rudolph is. Yay! トレーニングいいよ。 And more power and slightly more stamina. シャッターマスカ。この調子ならいけるかも。 Still a little shy of 600, but it's better. Man. I can't get home stretch and pressure here.
pressure won't let me get 1.5 million CCs. Wow, yeah, man, Satsby is in a really weird spot. We can... Nothing lines up, so we basically have to just buy one. I mean, I guess we could get Frenzied End Closers, but I don't think End Closers is really going to be something we're targeting with the debuffs. We'd want, like, Hesitant Frontrunners, if anything. Guess I'll grab Homestretch. Feels kind of bad to be without pressure. Well, let's see how we do. We do have C Long. 4番人気は16番ハルウララ。いい感じに気合が乗っていますね。長くいい足を使える持久力が。 So we're taking a 20% speed penalty and a 30% power penalty. Number 4 favorite though. I think this is the highest we've been ranked before. Like, we've had a couple other times where we've been number 4 and nothing higher. 年末の中スタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。声優スカイとダイワスカーレット、この2人が競り合っていると最高峰からのレースとなった春うらら、大丈夫か。ちょっと厳しい位置ですが、ここから Okay, の we're not getting stuck on the pack. 第4コ It's ーナー good. カーブ、声優スカイ会長に飛ばしていきます。先頭は声優スカイ単身で飛ばしていきます。続きましたダイワスカーレット、 At least on the back of the pack. The way it's split up kind of has a few people in front blocking us. 3番追走、その後7番外から13番、その後山陽マシン開いてエイシンフラッシュ、そして内目をつきましてはグラスワンダー、その後から春うらら、1馬身差4番内から2番、少し離れてスペシャルウィーク6番、並びかけてきた後方2番手に10番、1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。先頭から後方まで縦長の展開だ。後方の馬娘が差し返せるのか気になる開きです。 Alright, we got our Maestro this time. 続いて声優スカイ、その後ろに Curvature is a bit early here, but I guess it might get us past the Pacers. 後方には3番、さらには13番グラスワンダー、ここにいた少し後ろから7番外エイシンフラッシュ、外を回ります春うらら、 Kinda looking like not. Aishin Flash is being a pain. Oh, we did get past her. But at what cost? How much sound? レースはよどみなく進んでいます。残り数メートルを通過、2馬身3馬身開いて声優スカイ、スーパークリーク3番手、4番手メジロマックイーン3番続いている。そして外目をつきましてはグラスワンダー、その後ろからエイシンフラッシュ、それを We're on the outside too. This would have been a great time to actually have pressure. 2番後ろ4番差がなくスペシャルウィーク、あとは10番第4コーナーを進んで直線へ向かう。馬娘たちがどう動くか目が離せません。じりじり詰める声優スカイ、先頭は見合ったまま、これは直線勝負になるか。中山の直線は短いぞ、後ろの子たちは間に合うか。声優スカイかわして先頭に立った。外から上がってきたのはブラスワンダー、外から飛んできたのは春うらら、残り200、並んでくるブラスワンダー、ブラスワンダー、すごい足で上がってきたブラスワンダー、完全に抜け出したブラスワンダー。 Was that 5th? 実力をいかなく発揮しレースを制した。夢のグランプリを制したのは私頑張ったもんね。 Well, would have liked better, but 5th is a pretty good showing. She tied the old PB, yes. So we've gotten 5th 3 times now, and then the 1 second.
So yeah, I think we really do need 2 aptitudes, and probably at least one of them on long. なんかヘロヘロかも。力が出ないよ。 But we know that B long and D turf is very close to, if not viable. And if we could get a better showing with C and C, we could probably... It 力が抜けて。 would probably at least place... Because we just kind of got screwed by the pack the one time we got C in both. この調子なら Which is why I'm always leery, because it's like, are we gonna get stuck up there? Or back there, technically speaking? That's basically the first step to not getting completely dunked on doing Arima, is to not get stuck in that crowd back there. 15番ハルウララいい感じに気合が Because if we can't break out, it saps all our stamina and we're dead. そうだ。曇り空スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはシアマゾン、西のフラワー、桜爆心王、芝からダートに入ります。期待通りの結果を出せるか。1番人気春うらら。さあ花に立ったのは16番。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手は大気シャトル。それを見るようにシアマゾン、桜爆心王並びかけてきた。少し後ろから西のフラワー、内から1番外で11番岩早秀並んでくる。春うらら追走内を回ります。キングヘイロー少し離れて8番、そしてその外14番、内には2番、外を通りまして10番。 I definitely feel like the new sparks are helping here. 勝負どころ最後の直線へとかけていきます。 Because our frequency of getting aptitude up has been much better than last week. And much better than the other week where we got like 2 over the course of the 2 days of trying. It's a shame I couldn't get the nice nature run manufactured into 6 long, 3 turf. But 5 long is still pretty good, since it puts us 1 away from capping out on aptitude, initial aptitude. Well, I guess we get the D's with 2 7s, but it's as good as we can get. If we get it up to 9 and 9. And then we just have to hope that the triple 3 stars for each category trigger. おやつタイム終わったとこだし。張り切っていこう。この調子ならいけるかも。 注目の3番人気5番ハルウララ 出走だ。 あれは And then it gets more complicated and less likely to make better sparks from there. Because then we're hoping 先頭に抜け出すか注目しましょう。 to get the 3-star stat boosts alongside 3-star long or turf, depending. And that's starting to ask a lot. 2人がレースを作りそうです Because even with 1100 in a stat, we only have a 10% chance if that stat gets picked as a blue stat. 先頭をかけます14番第4コーナーカーブ ここからスパート一気に Yeah, I guess also hunting for uniques. Uniques would be a good one. 争いになるのかさあ外から先頭を伺うのは14番残り4分マルゼンスキー外で足を溜めています But I think a big thing that would improve us in general would just to be get 3-star blue sparks alongside 下がる14番 our 3-star pink sparks. 並んでくるハルウララハルウララ完全に抜け出した Because across 3 inspirations, that's a lot of stats. URA ファイナルズ準決勝を制しました頂点まであと一つ決勝へとあ
And it would help us mitigate the problem where sometimes or often the summer camps just dunk us. And if the summer camps decide to pay out, that means we're snowballing. So it's kind of a win either way. But yeah, if we can get some good unique stars too, that would be excellent. But I don't have a ton of 3 stars, and it's awkward to try to farm it with Ogiri. Because she really wants to have the dirt boost, so that if she turns out well, then she can actually get deployed to the team. So it's kind of mostly up to Rice. I guess Haru is slightly more overall stats. 効果的に使えるコンディションだこの状注目の3番人気15番春うらら3番 I'm out here trying to clear Arima with C and C. Ogiri can make do with a B for dirt in her career. I mean, for the career, it's fine. 輝く Oh, she wants to bring the A dirt into team trials if she happens to turn out well. Granted, I guess そうですね I do have like a 12.5k Ogiri at this point. It's gonna be difficult for 6番会長に飛ばして行きますさあ any other Ogiri I make to surpass her. So maybe I do just try to use her to farm it. その外並んで14番内メジロマックイーンそしてその後方にはハッピーミーク少し後ろからハルウララ1馬身差シンボリルドルフ1馬身離れてタマモクロス外を回って待ちかね福来たさらに内エイシングフラッシュそれを見るように7番その後から What is going on with the camera here? 第4コーナーカーブ馬娘たちがどう動くか目が離 Like, this upper angle makes it hard to tell what's going on anywhere. これは直線勝負になるかシンボリルドルフ内で様子を伺う映像まで400最終コーナー最初に駆け抜けてきたのはメジロマックイーン外からハルウララ驚異的な末足ハルウララ見事なごぼう抜きを見せる200を通過テイエムオペラを追いすがるここまでかメジロマックイーンかわすか Oh, and we steal it with the Rose Closer into the home stretch. The combo. Yeah, Pulse is great. I would definitely love to have that. Pulse and Rose Closer together are both very strong. やったやったやった What I'd really love to have is Rudolph's Divine Emperor, but I don't have Rudolph. I guess it probably doesn't matter I pick it here, just because we're probably not using this Haru in team trials, but I always like to buy the skills anyway. Your best spark is Hayahide, so all your runs have started skewing more towards pace and late surger over front runners, so it can actually be a skill.
That's fair. Ooh. 1-star witch with my 2-star sprint. You shouldn't have, game. Yeah, that's definitely something awkward with some of the positional ones. Like that's why it messes with King and King Halo and Haru for triggering theirs too. And that's even if they're late surging, sometimes it doesn't work. Actually, another one that I'd love to have past the Haru is Agnes's, but I'd have to somehow find a way to get Agnes a 3-star. I do not have enough star pieces by far. Oh, I didn't do the concert, but that's alright, I guess we'll do it next time. I guess I got too caught up in theory crafting. I will definitely take free stamina. I guess we'll wreck this one. We're actually getting a lot of help with energy here. I guess we'll hit the guts one here. Don't wanna, but it's 3 people. Nice. Yeah, I'll take the wait here. Now this is facing Super Creek, so I guess if we have to pick one of the pairs, this is a better one. Of course, the game's doing it again.
Guess we're getting those energy up so we can keep hitting them 2 at a time. なんだふむふむたくさんトレーニングしたここは負けられない一番人気4番春うらら。実力は完全に上位ですね。出走ださあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは春うらら7番8番。 Bit of a mediocre start so far, but like, 花に立ったのは春うらら。 the inspiration and the summer camps can definitely flip things, so... 7番外で8番差がなく2番5番手には9番5番並んでくる。そのうち並んで1番6番並んできた。それを見るように3番春うらら先頭を進みますが、これは正解でしょうか。春うらら彼女の脚質には合っていますね。大欅を越え4コーナーへ。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。勝負は最後の直線に持ち越された春うらら。花を進む。さあ誰が最初に仕掛けるのか。最終コーナー最初に駆け抜けてきたのは春うらら。春うらら負けられない負けられないと。残り400リードを保っている春うらら。春うららリードは2馬身。春うらら突き放して食い下がる7番春うらら。先頭は春うらら。これは強い。200を通過。リードを開いていく春うらら。逃げる春うらら。春うらら足色は衰えない春うらら。これは完璧な勝利です。他の追随をまるふむふむやったー One behind her, his name is Dunna. And Bravo second. Wiseman raised Kumbhakarna. We had the jackpot on generic names. We haven't had that mood down event in a while. It's usually the pickles. なんかヘロヘなんだろう Thinking about even looking to 3-star Agnes as well. Might be one of your better options, building for long distance anyway, since she gets that built-in stam skill. You don't have access to the Kitasan Creek combo. Yeah, it would definitely be good. 何からやるワクワクするトレーニングがいいな Yeah, Agnes at 1-star just like... her campaign feels almost free most of the time. どんなメニューをやるの教えて And her unique is a big part of it, so passing it on to other people would be a huge benefit to them. やるなら You know what? I'm gonna wreck, because that's such a weak lineup otherwise. There we go! よし 4 on speed, let's go. She also has the juicy speed growth, that's true. トレーニングいくよなんかヘロふむふむなんだ Yeah, I guess we'll actually rest. I was gonna keep hitting Wit a bit if we had like 3 people continue to be on it, but
It's just one, it's not worth it. よしやるぞ Hey, smooth up. ワクワクするね I do appreciate Kita. She has so many good events. 何から It's just frustrating when she decides not to show up for rainbow practice. なんだろう今のいくよ 何から I guess the game really wants us to get that Creek friendship up. シャッハマスカ So, I love how Opera keeps showing up to basically be an energy battery. I very much appreciate her for it. ワクワクするね一気に 張り切っていこうなんだ Ugh. Well, I guess the rate without the Biwa hitting me with another energy down by 10 would be not great. よいしょ Oh, she fell asleep. すっごく 注目の一番人気4番ハルウララ At least Wit isn't particularly penalizing to fail. さあゲートが開いた各馬娘揃って綺麗なスタートを切りましたこれは位置取りが熾烈になりそうですね芝からダートに入ります先頭はハルウララ単身で飛ばしていきます2番手の位置で先頭を伺うのは8番ハルウララ落ち着かない様子冷静さを取り戻せるといいのですがハルウララ快調に飛ばしていきますさあ花に立ったのはハルウララこのままリードすることができるか続いてはシアマゾン8番3番手2馬身3馬身開いて11番2番続いているその後3、4馬身開いて5番それを見るように16番1番追走外から3番14番並んでくる内から13番そのうち並んで6番その外並んで7番そして10番後方2番手に12番15番最後方からという体勢であります大欅を越え4コーナーへこの直線で勝負が決まるとハルウララ花を進むさあ外から先頭を伺うのはシアマゾン2番手につけ様子を見守るさあ誰が最初に仕掛けるのか最終コーナー先陣を切ったのはハルウララ抜けるリードを開いていくハルウララ栄光まで400ハルウララ突き放せハルウララこのまま最後まで行ってしまうのかハルウララ足色は衰えないハルウララリードは1打数200を通過粘るフィッシュアマゾン追いすがる差を詰めてきたフィッシュアマゾン先頭はハルウララお見事ハルウララ Bishi was trying real hard to make that a problem. やったー Hey, practice perfect. And much, much earlier. Not at the end of the game this time. 注目の一番人気9番ハルウララ出走だ曇り空スタート
各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。ハルウララと6番、この2人が競り合っているぞ。芝からダートに入ります。岸山ゾン落ち着かない様子。ハルウララ快調に飛ばして行きます。先頭はハルウララ単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのは10番、さらにその外からは11番、そしてそのうち6番、さらには岸山ゾン内4番、1馬審査3番、少し離れて15番、そのうち並んで12番13番並んでくる。それを見るように5番、少し後ろから7番、そしてその内を Alternatively, a super quick 3-star is actually surprisingly close to being on the table as well. Wow. ハルウララどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。 I don't think I have anyone who's particularly 勝負 close, どころ、最後の直線へとかけていきま which す。 is kind of annoying. 果たして抜け出すのは誰か。残り400、最終コーナー、先陣を切ったのはハルウララ。並んでくる岸山ゾン、外から飛んできたのは岸山ゾン。岸山ゾン驚異的な末脚。残り200、先頭岸山ゾン、しかしその差はわずか。岸山ゾン Yeah, she's overtaking us. 今1着です。ゴールイン。 You think she's been your most full 2-star trainee? Nice. I mean, Creek's a good one, so, you know. Although she does bring the downside of not being able to use her own SSR, but since you can't do the combo, then it's not a downside for you. なんだろう、すっごく眠くて力が抜け Well, actually zero energy. Oof. No, not the Night Owl. Haru. This bodes ill for the Gotcha Goddesses now, too. 力がバーンって溢れんの。 Yeah, no pink sparks there. Sad. なんかヘロなんだろう、なんかヘロヘロかも。力が出ないよ。 Man, we're getting our turns just like eviscerated here. なんだろう、すっごく眠 This run might be doomed. Possibly. I think this one was this energy on the bottom. But, you know what? I think I'm gonna take the mid boost. トレーニングいいよ。おやつタイム終わったとこだし。 You wish you could buy nice nature statues, but you get to so limited to the ones you own. Yeah, it is. Sadly enough. いくよ。一気に張り切っていこう。うらら、やる気満タン絶好調だよ。 Yeah, I did. Yeah, I have it scheduled. Couldn't remember if I did. 効果的に使える。な注目の1番人気。1番 So many long races in Super Creek's career. Yeah, but she has a stamina unique though. パワフルな走りが期待できますね。 So she actually does pretty well against them.
Although I still hate Spring Tenno show regardless. It's just- 晴れ渡るスタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。芝からダートに入ります。さあ花に立ったのはハルウララ。このままリードすることができるか。ハルウララペースが速い。ちょっと前に出ましたね。ハルウララ快調に飛ばして行きます。先頭はハルウララ単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのは桜爆信号。外を回って西のフラワー菱アマゾン並んでくる8番。 You're on board with running a bunch of long races with a trainer you're intending to run long races with. 14番内から Fair. 10番さらに外13番そしてその内から行ったのは10番12番並びかけてきた。 But even with a long racer, I consider like the Spring Tenno show to be pretty awful. ハルウララどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。大欅を越え4コーナーへ互いに足を溜めている展開。これは直線勝負になるか。桜爆信号ここで抜け出した。さあ内から先頭を伺うのはハルウララ。最終コーナーを曲がって最初に立ち上がったのは桜爆信号。栄光まで Yeah, I think Rice is the one where you can run like classic Arima to 桜爆信号 make sure you have a まだ2馬身後ろ残り200 long finale or do Japan Cup to give you a medium. 桜爆信号リードは2馬身。ハルウララ食らいついてお見事。桜爆信 We got Dirt Bakushin. Alright, well I guess we have to do an additional race. なんだろう。すっごく海行くの？やる気満タン絶好調だよ。Rice has a mile debut, if I remember correctly. One of those weird ones where it's like, yep, your horse with C aptitude has to do this, by the way. 行くよ。どんなどれ？ Your huge power. Let's do the power. シャッタラスカ。Ow. Do we risk the 31? I think... Yeah, this run's kind of on life support. Let's risk the 31. 慣れ合うわけじゃないだろ。注目の1番人気5番ハルウララ。Musical Mario game like Zelda crossover did. 出走だ。輝く太陽。 Hey, if you're bad-mouthing musical Mario games, you obviously haven't played Mario Paint. 先行争いはハルウララ11番6番芝からダートに入ります。ハルウララ快調 And に飛ばして composed music in that. ハルウララ単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは11番。それを見るように7番 Mario Paint music composition is what peak looks like. そして内目をつきましては8番少し後ろから10番外で12番2馬身3馬身開いて14番内から行く9番そしてその内から行ったのは2番すぐに続いて4番15番 Yes, Mario Paint. 並んでくるハルウララ先頭を進みますがこれは正解でしょうか。ハルウララ彼女の客室には合っていますね。第4コーナーを進んで直線へ向かう。勝負どころ最後の直線へとかけていきます。まだ先頭は動かない。このまま直線での争いになるのか。ハルウララ前を狙っていると最終コーナー最初に駆け抜けてきたのは6番先頭2人の競り合いだ。ハルウララ並びかけてきた先頭6番しかしその差はわずか。ハルウララここで抜け出した残り200粘る粘るハルウララ突き放すハルウララ逃げるリードを開いていくハルウララハルウラ Alright, there we ラ go. 近くでゴールイン。わわわわ。やったー。
Definitely didn't want to do the extra race, but I mean, it's still extra skill points in the end. Ooh, nice. We got the 70 restoration there. Oh no, and then the mood down. The roller coaster combo. I guess maybe we actually take the stamina one here. Because we are gonna need stamina, and this is gonna push King Halo to orange, or should? Question mark? Yes. Good. Now everyone can rainbow. And they chose not to there, which is fine because I didn't have the energy to actually take advantage of if they were rainbowing. Oh, now this is the power stack. We got our pitiful speed level 2 here, we should fix that. Really? Charming after I've done all this? Game, please. Because there's not really much left for friendship to grow here. Everyone's been orange or higher. The game saw me doing all this, so I figured it was the kind of skill I was into. I mean, I am, just, you know, maybe a little sooner. Yo, steak! The power of steak. Also, wow, we don't have curvature or Maestro yet. It's gonna be one of those event runs, huh? Time to S rank. Right. It was the gotcha to know back then before I did it all. さあゲートが開いた各馬娘綺麗なスタートを切りましたこれは位置取りが熾烈になりそうですね 春うらら上がっていきます I mean, I don't think the Pegasus was planning anything. Man, getting late start and rush right off though. This has to be like all of our stamina gone. 春うらら早くも先頭続いてマルゼンスキー3番手に桜爆心号内から7番 Your Haru also didn't get curvature. Rip. それを見るように1番審査2番さらには4番外には9番さらに外から14番8番内から行く外を回って13番大きな Sheer rhythm. 勝負は最後の直線に持ち越されたまだ1馬身以上の差があるぞここから捉えることができるのか春うらら花を進むさあ外から先頭を伺うのは7番さあ誰が最初に仕掛けるのか最後のコーナー最初に立ち上がったのは春うららこのまま押し切れるか粘る栄光まで400リードを開いていく春うらら Well, I guess we're not completely out of stamina. 突き放す春うらら先頭は春うららこれは強い200
枠を通過。追いすがる待機シャトル。強い強いハルウララ。リードは3馬身。強さを見せつけてハルウララゴールイン。圧巻の走りでレースを制 Does Professor of Curvature mean what it sounds? Sure. Another one-star witch for your collection. 注目の一番人気 Congratulations! ハルウララ。これ以上ない出走だスタートです。各ウマ娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。島からダートに入ります。ハルウララとマルゼンスキー、この2人が競り合っているぞ。ハルウララ快調に飛ばしていきます。さあ期待に応えてハルウララ逃げる逃げる、早くも先頭。続いてマルゼンスキー13番3番手1馬身離れて桜爆心王15番続いている。うちにはオグリキャップ、少し後ろからマイクシャトル、サガダクシアマゾン、さらに6番、そしてその後ろから行くのは14番1馬身差エルコンドルパスター。あとは1番少し離れて2番内で10番後方2番手に11番最後方3番意気揚々と先頭を行きます。ハルウララどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。大欅を越え4コーナーへ、まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。じりじり詰める桜爆心王。先頭は宮様がこのまま直線での争いになる。 Oh, go away, Dirt Bakushin. 最終コーナー先陣を切ったのはハルウララ桜爆心王。かわして先頭に立った残り400。ハルウララ突き放してハルウララ逃げる。リードを開いていくハルウララ。先頭は2人の一騎打ち。抜け出したのはハルウララだが後続も追いすがる。200を切ったハルウララ。リードは1馬身桜爆心王追いすがる。お見事ハルウララ100歳以上の強さを見せ。You zoom into the distraction type skill that causes all the Umas you can see to do worse. Maybe. Our stats are in shambles. トレーニング頑張っ一緒に頑張りましょうね。 Alright. Come on, Gacha guys, give us something. Please. Well, that's a lot of speed. 72 speed and 44 stamina. Well, if we're not gonna get any aptitudes, I guess we can just get stats. Still your best Haru so far, so you'll take it. Yes, I mean, if it's a high-performing Uma, then you don't really have to care that much about sparks, because you know you can just use them directly. The big frustrating point when is when it's neither. They're not high-performing, and they don't give good sparks. If Haru can win everything but Arima while in shambles, imagine how scuffed the other Umas must be. シャ
I mean, they don't have protagonist powers in this case. Because, like, lore-wise, Haru supposedly never wins anything until, like, the very end. We, in the career we're playing, we make that very much not happen. She wins way more than the story assumes she is. It's just... Yeah, never even close to winning. Because she's based on a horse that lost 113 times consecutively. Okay, that's a pretty good one. We'll take that. Okay, we're definitely risking this. 7% for 51. Okay, so we don't have either of the skills we want. I mean, I guess they could still show up. This is still a top 5 race, so we can hold off. Yeah, we have so many SP, and it's like, but I don't want to spend it on any of these yet. 実力は完全に上位ですね。揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先頭は春うらら、安心で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのはグリキャップ。第1コーナー回って第2コーナー、春うらら快調に飛ばしていきます。春うらら落ち着かない様子。Yeah, I guess we're winning with stats and relative shambles and no skills. So that does say something, doesn't it? それを見るように1番少し後ろから8番オグリキャップ続いている。2馬身3馬身開いて6番、そして外目をつきましてはエルコンドルパサー。2コーナー回って向こう正面、集団が一つにまとまって混戦状態です。これだけ密集していると紛れがありそうですね。涼やかな風を肌に感じる札幌の地。依然先頭は春うらら、続いて11番、3番手に4番、その外並んで8番、そのうち並んで桜爆心王、内から行く2番、差がなく9番、そして内目をつきましては1番、外にはオグリキャップ、そしてその内から行ったのは6番。まもなく第4コーナーカーブ。内から来るか外から来るか、最後の局面です。残り400、まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。6番食い下がる。残り200、逃げる春うらら、春うらら突き放せ。強すぎる。リードを開いていく春うらら。Alright, we do have ads today. I'm gonna go refill my water because I've been out for a little bit. And we'll come back, work our way to the Arima, see how she does. And then she'll probably have time for a couple more attempts after that, so I'll bring it back.
Alright, and we're back. Not 23% chance to fail wet. Oh boy. よしやるぞなんだろうすっごく眠くAlright, that was a good energy restoration. Hey, there's Maestro. Better late than never, I guess. なんか鳥さんみたいにから Man, and we got 0 quarter recovery hints. We might still get some in before, right before the sprint here, but prospects are a little grim. 効果的に使う This is a condor? Yeah, it looks like a condor or event. I'm off today, and while I'm looking for a place to sit and eat in the early afternoon, I noticed a curious-looking notebook under one of the seats. Haha! Found it! El strongest notebook in the world, numero cuatro. Thank goodness, I've been looking everywhere for it. So he's here all along, huh? Must have dropped it while I was eating my super ultra spicy sandwich earlier. Muchas gracias for picking it up. I can't thank you enough, no matter how many languages I use. That notebook must be really important to you. When my papa was a wrestler, he used to write down new moves in a notebook just like this. In other words, that notebook is filled with all the tricks I've discovered for running and other special info. Oh, I know. I'll tell you one of the secrets in this notebook as a way of thanking you. I recommend the L-Style Power Training Program, or Tips for Race Running on a Clear Day. What'll it be? I guess that sounds like Power... Sunny Days? Let's make sure. We don't want to get Guts jump scared after all. Yeah, 10 power or Sunny Days hint. We will definitely take the power. よーし You got it! Consider yourself guaranteed to explode with power! Now, lend me your ears. This is confidential stuff, you know. So, this is what you gotta do. Is Sunny Days endurance? Sunny Days is guts. All the weather-related ones is plus 40 guts. Yeah, let's see, the firm and soft conditions ones are the power ones. You love when the game obfuscates what things do. Yeah, it's not completely clear. 何からやる Because the green skills do have an icon for what stat they boost, but they obviously don't tell you by how much. Which is, not great.
慣れ合うわけじゃないから。 この調子ならいけるかも。 Oh, we didn't get any hints to decrease Maestro, so I guess we're just buying it raw. Well, sort of raw. We do have the one hint on Maestro itself, but usually I like to get corner recovery hints so that we're not paying like 40 extra, or I guess 60 extra. So that's a bit of an oof. Man, I guess we're really gonna be on the Arima without curvature. That's, That is going to be very interesting. 注目の一番人気16番春うらら。 実力は You also enjoy the different stamina skills saying reduces fatigue or recover endurance, making it sound like there's a difference. 出走だ。 ここ Yeah, that is, スタート That is kind of スタ annoying. ートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは桜爆心号春うららオグリキャップ。さあ期待に応えて春うらら逃げる早くも先頭マルゼンスキー続いている早くも激しい競り合いそれを見るように桜爆心号外エルコンドルパサー少し後ろから5番さらに7番内を回ってオグリキャップ少し離れて10番その後ろ岸アマゾン外を回ります13番2番並びかけてきた差がなく6番11番並んできた第4コーナーを進んで直線へ向かうここからスパート。一気にレースが動きます。互いに足を止めている展開このまま直線での争いになるのか自分レース上トップクラスの長さを誇る大いの直線に差し掛かります最終コーナー最初に立ち上がったのはマルゼンスキーハルーララ抜け出した200を通過ハルーララ突き放すハルーララ逃げるリードを開いていくハルーララハルーララ足の輪を衰えやりましたハルーララ Good job, Haru. やったやったやった。 Well, I guess we could still technically get curvature. We have like 2 more turns before it happens. Oh hey, we also basically made it to... Oh, there... Nice, it actually did show up. 何からやる？ Literal last moment. Actually, I guess not quite literal last moment. There was one more turn here. It's that easy, apparently. さあ、価値ある時間をあげるわ。 We did also basically get to 600 stamina, which is the best stamina we've had all night in a レー run. スまだかな？早くいっぱい走り。 Nice 666 skills, too. Okay, let's do curvature. Ramp up, actually. It's a good skill. And we don't have pressure, so I guess ramp up can be our stand-in for that. 1.5 million CCs. We don't have Nakayama Racecourse, unfortunately. Actually, maybe we'll do Rose Closer over 1.5 million CCs. It's likely we won't get close enough to actually trigger it, but you know, on the off chance that it does. Or that we do. コンディションだっけ？多分いい感じだよ。 This turn might not be able to trigger it because of the Christmas event. You know, you might be right. Yeah, this has been a weird run. Because we did get early relatively early practice perfect. But
Otherwise, we definitely struggled and had to take some gambles to get our stats where they are. And then we didn't get the aptitudes. So this is clearly gonna go completely well. 5番人気13番ハルウララ We're somehow the number 5 fave. 放送を期待したいですね。この子の鋭い差し足が炸裂するか期待しましょう。 Well, do your best, Haru. 出走だ。年末のなさあゲート Ah, が yes. の娘 Late start. スタートを切りました Totally not gonna- 高レースが期待できそうです。 Totally not gonna brick this even more than it was. 一番人気ラスワンダー声優スカイ会長に飛ばしていきます。第4コーナーカーブ先頭集団を見ていきましょう。さあ花に立ったのは声優スカイ。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは2番、そしてその後方には1番2馬身3馬身開いて14番2馬身離れてダイワスターレット1個目のホームストレッチです。少し離れて4番外から16番岩早秀並んでくる1馬身差メジロマックイーン5馬身離れてシンボリルドルフさらには10番そのうち並んでスペシャルウィークグラスワンダー並びかけてきた内から6番後方2番手に春うらら8番最後方からのレースになりました。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていくウマ娘たち。先頭は依然星雲スカイ2馬身リード続きました。2番少し後ろから1番外14番それを見るように4 Well, 番 she's sort of getting out of not last, or getting not そ last. の後から16番その後メジロマックイーン2馬身差シンボリルドルフグラスワンダーこの位置につけています。そしてスペシャルウィークその後ろ春うらら内を回って6番10番追走ポツンと1人8番星雲スカイ先頭を進みますがこれは正解 I です。 guess at least we're not late starting an actually good run. 向こう上面に入って先頭から進 I would have been really mad if the run where we got second we late started on. 続いてダイワスターレット内から2番そしてその外から行ったのはビワ早秀1馬身離れて4番後ろ1番メジロマックイーン外から行く内から行くシンボリルドルフ外で16番グラスワンダー並んできた外からスペシャルウィークそしてその内を回って14番 Someone's making an engage mod that tries to give personal classes to everyone who isn't a こ Lear. こからスパート。一気にレースが And the Royals too? まだ1馬身 Right? Because the Royals already have personal classes. 最初に立ち上がったのは声優スカイスペシャル So I would assume they'd be excluded. 負けて上がってくる2番手争いはスペシャルウィークビワ早秀残り200並んでくるスペシャルウィーク抜け出したスペシャルウィーク足色は衰えないスペシャルウィークそしてゴールイン 11th? 実力をいかなく発揮しレースを制した夢のグランプリを制した Rara did not go. 年末最後の大一番を They realize they're getting secondary personal classes? But why? 声優スカイみんな強いね。 12th. 出ないぞ。 Yeah. Actually, a really valiant effort for late starting. 'Current version only gives them to Alfred, Saley, and their retainers in Citrine. Okay. トレーニングいいよ。 But what is it really doing for Alfred or Saley? 張り切っていこう。コンディション。実力は引けを取りません。2番人気は5番ハルウララ。出走だ。晴れ渡るスタート各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは1番8番待機シャトル期待通りの結果を出せるか。1番人気待機シャトル島からダートに入ります。先頭を行ったのは1番8番並んでくる8番と1番2人とも花は譲りません。ハイペースで流れる展開もありえますね。 8番快調に飛ばしていきます。集団が一つにまとまって混戦状態です。
です。お互いに牽制し合っているようですね。8番先頭に勝ちました。続きました1番外目をついて、11番差がなく、4番桜爆心王続いている。そしてその外待機シャトル、そのうち並んで2番3番並びかけてきた。さらには10番さらに外岩早秀、さらに内キングヘイロー。第4コーナーカーブ、内から来るか外から来る。 All the stamina, 今日 apparently. は最後の直線に持ち越された。じりじり Which we're gonna need because she's apparently trying to just brazenly blast through the middle of the pack. ここで抜け出した。最終コーナー、最初に駆け抜けてきたのは桜爆心王。桜爆心王、先頭は桜爆心王。これは強い。残り20 I think we spent too much time being stuck on King Halo. 桜爆心王。 Yeah, definitely. やりました。パンチャーンすごいでしょ。実力は引けを取りません。2番人気は5番ハルウララ。一番人気こそ譲りましたが、出走だ。晴れ渡る Spreadsheet says that Salien's new personal class is called 各馬娘綺麗なスタートを切りました。 Daphne, 熾烈になりそうですね。 Cavalry 先 at 頭 Tomes 争 and いは Staff 3番 Access. 8番7番期待通りの結果を出せるか。1番人気待機シャトル。 So your classic Valkyrie, さあ basically. 激しい先行争いで前に出たのは3番7番並んでくる激しい先頭争い。 Or I guess more 8番 GBA 並びかけてきた Valkyrie. 一馬審査16番少し離れて9番外には西のフラワー、そして岩早秀1馬身離れて菱アマゾン。内の方から待機シャトル。 What is going on with Haru's positioning そしてそ here? の What 外 the heck? 15番内で2番外を回りますキングヘイロー。少し後ろからハルウララ後方2番手に11番最高峰ナイスネイチャー8番先頭を進みますが、これは正解でしょうか。8番彼女の客室には合っていますね。まもなく第4コーナーカーブ。 I think she's getting into trouble here. She's being stuck in the back of the pack 先頭を again. やったままこれは直線勝負になるか。栄光まで400。さあ外から先頭を伺うのは西のフラワー。最終コーナー先陣を切ったのは8番。ここで行きましたハルウララ。 Yeah, High Hide blocked us. We might still get it. しかしその差はわずか。ここまでか西のフラワー。 Barely. 出し切ったゴールハルウララ。やったやったやった。 That generic actually came really close to getting in front of Nishino there, too. なんだろう。 Yeah. なんか I could witch, but you know, we'll just rest and see if we can get a really big rainbow on the, for the finale. 実力は引けを取りません。2番人気は9番ハルウララ。 出走だ。あれは New class is Marky, スタートです。 Cavalry with lances and 綺麗な staves. スタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはアグネス・タキオ、タマモクロス。 So what I'm getting from this is they really wanted to add a lot more cavalry このままリード classes. することができるか。先頭から大きく離されて2番手はタマモクロス。外から行く8番アグネス・タキオ。並びかけてきたハルウララ。上がっていきます。ちょっと前に出ましたね。第3コーナーのヨードの坂を下る。まだ牽制し合っているのか。互いに探り合いのままレースが進みます。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。まもなく第4コーナーカーブ。ここからスパート、一気にレースが動きます。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。勝負は最後の直線に持ち越された。残り400。ハルウララ前を狙っているぞ。最終コーナー先陣を切ったのは日本のブルボン。ハルウララ並んできた。ハルウララ完全に抜け出した。残り200。ハルウララリードは2馬身。ハルウララ足色は衰える。これは強い。先頭は変わらずハルウララ。 Okay, she destroyed everyone in the semis. 完璧な勝利です。他のやったやったやった。やった。 オッケー。うららはやるよ。見ててね。 Citrian's class is pretty much every sword
becomes 11 sword. That sounds like, that sounds like she's just stealing Celestia's bit. 張り切っていこう。コンディション。Sure, more acceleration. たくさん。 Haru's gotta go fast. 勝ちは十分に狙える3番人気5番。出走だ。晴れ渡る。さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。 誰が You 先頭に love 抜け late 出すか注目しましょ starts. う。先行争いはマルゼンスキー、アイネス封じ2番島原ガートに入ります。さあ激しい先行争いで前に出たのはマルゼンスキー、アイネス封じ並んできた。アイネス封じマルゼンスキー、2人の競り合いは続いている。いいライバル関係になりそうですね。アイネス封じ会長に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはアイネス封じ。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは2番マルゼンスキー、追走。それを見るように13番、その後からハッピーウィーク、さらにスペシャルウィーク、その後ろにシンボリルドルフ、少し後ろからメジロマックイーン、1番続いている。さらには春うらら、第4コーナーを進んで直線へ向かう。うららゴここからスパート、一気にレースが動きます。互いに足を止めている展開。このまま直線での争いになるのか。13番ここで抜け出した。さあ内から先頭を飾るのはアイネス封じ。400を切りました。最終コーナー、最初に駆け抜けてきたのは13番春うらら。ここで上がってきたぞ。春うらら並んできた。200を通過。春うらら驚異的な末脚。春うらら Man, what an absolute wall this pack is. It's just like a cube of runners. たちをねじ伏せレースを制した春うらら。 URA ファイナルズ決勝を制しました。今ここにー。やったやったやった。 Surely Magic Cannon becomes a unique class for someone. I mean, it sounds like they're inventing things. I wouldn't expect Magic Cannoneer specifically to do it, but there would probably be someone or a class that comes in and steals Magic Cannoneer's bit by also using balls. If they're trying to give unique classes to everyone, at some point they're gonna start stealing stuff from other classes. It's inevitable. Whatever. What conditions, Sanshin? Actually pretty high scoring for how things looked up there. Wow! 1 star wit, 2 star sprint, absolutely no white sparks. やればできるだよね。 That's some intense RNG. Yeah, honestly impressive how little inspiration I had, exactly. 行こうよトレーナー。春うららゴン。 It shows what the goddesses truly think of us. Alright, let's go again. Actually, this might be the last one of the night, so hopefully it has a little more luck than the last one.
I thought we were gonna finish that last one a little bit faster here. Oh yeah, I guess, damn it, I didn't do the concert again. どんなメニュー？よし、やるぞ！トレーニング頑張った。ワクワクするね。 Oh, we're starting out with 2 turns that give us 3 people of friendship. 3 turns! And the game's trying to be a little nicer. やるぞ！ なんかお出かけだ。 Wow, that was actually a lot of energy from that. Okay. ぴょんぴょん。 Well, I guess we're doing guts. よし、やるぞ。 トレーニング。むむむむ。ぴょんぴょん。いくよ。 These have been some really efficient friend-making turns. なんだろう。すっごくね。何からや。 Alas, it does have to end at some point. 一気に。 Just kidding. ワクワクするね。 Nice, and the mood up. Thanks, Kita. 今の。いくよ。始まる前からうららな感じ。 That was a crazy pre-debut. 注目の一番人気6番春うらら。実力は完全に上位ですね。 Only way it could have gotten crazier is if we had Charming show up like a couple turns in or something. 出走だ。上空スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは2番、4番、5番期待通りの結果を出せるか。1番人気春うらら、2番会長に飛ばして行きます。先頭集団を見ていきましょう。さあ激しい先行争いで前に出たのは2番、差がなく5番 proving really annoying here. Hopefully it's 1番、4番 not a problem in the final stretch. 7番、さらに4番、その後ろ3番、少し離れて8番、外9番。大欅を越え4コーナーへ、先頭は見合ったまま。果たして抜け出すのは誰だ。各馬娘一段となって団子状態の大混戦。これだけ密集していると紛れがありそうですね。春うらら外で足を溜めています。最後のコーナー、最初に駆け抜けてきたのは2番、抜け出したのは2番。だが後続も追いすがる。栄光まで400。2番手争いは1番、5番春うらら。 Come on, Haru, don't lose the maiden race. 先頭は変わらず2番、2番まだリードをキープしています。残り200。春うらら並んできた。春うらら抜け出したリードを開いて。 Or I guess the debut race. 粘る粘る。2番追いすがる。 Okay. 春うらら1着でゴールイン。実力を Be careful, Haru, don't get wrecked. Indeed. Would be tragic after all that great friendship stuff, too. Nice, 4 on power again. Need to keep this up and then hopefully hit some really intense rainbows later. なんだろう。トレーニング。 It wouldn't hurt for the Goddesses to cough up a
couple of aptitude upgrades. トレーニングふむふむ Yeah, we're down. Quad on wit, okay. ふむふむ 何からワクワクするねトレーニングさあカキアに時間をあげる Rainbow's this early, damn. We're going hard. ふむふむトレーニング効果的に使えなんだろうThey're in the Maestro stuff. Nice. We'll take the wit on this one, even though we're already full energy. Really want the boost super freak there. The speed rainbow wasn't that impressive. よしやるぞ Alright, corner recovery, you love to see it. Yeah, this feels like a really solid start. なんかここは負けられない1番人気9番ハルウララ Putting aside the debut scare, it feels like most of the training RNG is just being favorable. スタートです各馬娘揃って綺麗なスタートを切りましたこれは位置取りが熾烈になりそうですね芝からダートに入りますハルウララと4番この2人が競り合っているぞハルウララ会長に飛ばして行きます先頭はハルウララ We got like one mood down, which is not really a big deal next to all the rainbows we've been getting. 落ち着かない様子さあ花に立ったのはハルウララこのままリードすることができるか続きました4番そしてその内を回って2番4番手には排気シャトル5番手6番それを見るように7番さらには10番1馬審査3番その外並んで8番少し離れて1番ハルウララ先頭を進みますがこれは正解でしょうかハルウララ彼女の客室には合っていますね大欅を越え4コーナーへまだ1馬身以上の差があるぞここから捉えることができるのかこの直線で勝負が決まるぞハルウララ花を進む2番手につけ様子を見守るさあ誰が最初に仕掛けるのかさあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入った逃げるハルウララ Run, Haru, don't let Taiki catch up. これは強い残り400ハルウララ速いもはや独走状態待機シャトル食い下がる200を通過ハルウララ足色は衰えないハルウララリードは4馬身2番手争いは待機シャトル6番先頭はハルウララ変わらない1着はタ You know, anytime anyone passes that close to the inside like that generic did, I have to wonder how they're not crashing into the fence.
Because it really doesn't look like there's enough room. The correlation between sleep and efficiency. I don't know. Agnes jump scare. One day in the hallway. I spot Agnes Tachyon fast asleep while standing perfectly upright. Worried she might not be feeling well, I decide to carry her to the infirmary. Where am I? I see. So you carried me here. Good grief. What a miscalculation on my part. Umamusume though I may be, getting enough sleep is still vital. Yet, despite writing without ceasing for rest or sleep, the quality of my thesis didn't suffer at all. What an important finding. It appears as though I have slept too much now. I must return to writing. Right now? But of course, what's wrong with that? You're just going to power through it? Sounds like you're writing a pretty complicated thesis. Let's see. So, power and wit plus 5 or wit plus 10. Let's do the wit plus 10. Not at all. I am merely collating my research findings. There just so happen to be a lot of them. Oh, could it be you're interested in what my thesis is about? Ah, but of course you are. I'm more than happy to elaborate on it to begin. And that's all there is. Goodness, have I been talking for this long? Why don't we continue this conversation at my lab? You can see what I'm talking about for yourself. It's fascinating, I assure you. By rapidly simulating one's metabolism, it's possible to vastly increase the amount of muscular hypertrophy. No, I wasn't even done with my explanation. I politely decline Agnes Takyon's invitation by making a swift exit from the scene. Well, that happened. This seems like normal Tachyon behavior. Very normal. I see nothing wrong with it.これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはハルウララ6番、10番、芝からダートに入ります。ハルウララ It's weird because I don't normally get this many random support cards that I don't have in my deck showing up in these runs. Or any runs. So the fact that I've had to read like a whole bunch of ones, like, especially for support cards I don't think I actually own. Like the arcade one. It's been very weird. Running away from Agnes gave us insight on, or for Haru on how running works, clearly, yep. Just pretend you're fleeing. Trainer said no to drugs this time, it's true. Look, we're Haru's trainer, not Agnes's in this scenario. Good job, Haru.
And time to rest. Ooh, big rest too, nice. Can we get some good RNG on the inspiration? Come on, gotcha goddesses! Ah, no pink stuff. Also, only 36 speed. Although 35 stamina is pretty good. All things considered. Oh yeah, we pretty much aren't building friendships anymore. We're actually utilizing them for the stat games. This is only April of Classic year. Definitely does not happen too often. I'm gonna whip this. See if we can get it something a little bit better. Yeah, I mean, I guess that is a little bit better. Plus, we're finishing off the secret crate? No, not quite. Damn. She was not quite there. We need one more to get it orange. Alright, we'll take this. Since we're snowballing our stats so much here too, this definitely makes these races less risky too. みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。芝からダートに入ります。先行争いは春うらら6番4番。先頭は春うらら単身で飛ばしていきます。 Haru is just like high and by. 6番少し後ろから4番さらには13番内を回って12番この辺りまでで先頭集団を形成しています。春うらら快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのは春うらら。このままリードすることができるか。13番続いている。 That one generic's really trying to contest this. いいライバル関係になりそうですね。先頭は相変わらず春うらら。続いて13番そして内目 I think that's Shorty shot. その外並んで6番さらに12番少し離れてエルコンドルパター。その後から5番大欅を越え4コーナーへ。互いに足を止めている展開。このまま直線での争いになるのか。春うらら花を進む。まだ牽制し合っているのか。互いに探り合いのままレースが進みます。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。最終コーナー最初に立ち上がったのは春うらら。逃げる春うらら。400を切りました。春うらら突き放す。食い下がるエルコンドルパター。春うらら先頭は春うらら。これは強い春うらら。速いもはや独走状態。200を通過。春うらら足色は衰えない。春うららリードは3馬身。先頭は変わらず春うららやりました。やったー。 Maybe not. I guess there are a lot of blonde generics. I kinda just assumed because she kept showing up in our races. Actually, let's see if we can... Yeah, there we go. We got the lower energy loss. I should actually probably try that before the summer vacations or summer camps for the classic year, because I mean there's a chance it takes more stamina or energy, but it also gives stats if that happens, so it's worth it to see if we can conserve more for this. Surely we can do better than that. We're like rainbow with everyone, please.
actually line up. No? Okay, one more reroll. やるぞ Nope, they just said no. Decided to do guts instead. Alright, I guess I'll do stamina. ワクワクするね なんだろうすっごく眠い張り切っていこう今の一緒に頑張りましょうね 何から Feels like all of our friends are suddenly really off sync. 張り切っていこうなんだ Yeah, we're not really getting any double or triple rainbows here. Well, I guess we can't get triple just yet because the Tactician isn't quite orange still. なんかヘロヘロかも I have alerted the horse. But shouldn't that mean they'd be trying to work together more? They're alert and ready to stand in horse unison. Or something. I don't know. トレーニング And half the people aren't even training. Where are they going? Where they go? 効果的に使える Has everyone suddenly just developed the slacker debuff? よっしゃ観覧つか Well, I guess that doesn't sabotage us much. すっごくね Biwa sometimes gives us that power and takes our energy away at bad times. So, damn, we didn't really take as much advantage of it as I would have liked in the back half of the classic year. Also, we got the first two events of the Maestro chain early, and then it's just kind of never come up. I guess we'll buy Quarter Recovery in anticipation. It's basically discounted very close to as much as it can ever be, so... ここは負けられない一番人気2番春うらら 出走だ 上空に
ート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。ハルウララと11番、この2人が競り合っているぞ。ハルウララ会長に飛ばして行きます。さあ花に立ったのはハルウララ。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは桜爆信号、外11番、さらには9番、13番追走。少し後ろから16番、そのうち並んで10番、そしてそのうち3番、すぐに続いて15番、内には西のフラワー、そしてその外を回って12番、内をついて4番、その後ろに菱アマゾン。大欅を越え4コーナーへ。この直線で勝負が決まるぞ。ハルウララ花を進む。さあ誰が最初に仕掛けるのか。桜爆信号2番手につけ様子を見守る。各馬娘一番となって断固状態の大混戦。これだけ密集していると紛れがありそうですね。最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはハルウララ。4着を切りました。ハルウララ逃げる。リードを開いていくハルウララ。ハルウララ負けられない、負けられないぞ。粘る粘る。残り200。ハルウララリードは2馬身。桜爆信号食らいついていく。 Okay, good. We didn't get third Pegasus. 3番手争いは3番13番後ろに突き放してハル。Poor Kita. She's actually cooperating and then no one else is gathering on speed with her.今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。芝からダートに入ります。ハルウララと桜爆信号、この2人が競り合っているぞ。さあ期待に応えてハルウララ逃げる逃げる。早くも先頭。桜爆信号並んできた。早くも激しい競り合い。1馬審査2番、外から菱アマゾン。オグリキャップ上がっていきます。やはりハルウララ続いて桜爆信号。激しい先頭争い。2馬身3馬身開いて5番、そのうち並んで2番菱アマゾン続いている。少し後ろからエルコンドルパサー、そして内目をつきましては待機シャトル。外から10番、そしてそのうち11番、外を通りまして14番、そしてその内を回って9番。Dirt Pegasus. 果たして抜け出すのは誰だ。ハルウララ前を狙っているぞ。さあ誰が最初に仕掛けるのか。ハルウララ内で様子を伺う。ハルウララまだ抑えたままだ。さあ外から先頭を伺うのはエルコンドルパサー。最終 Come on, Haru, you can do it. エルコンドルパサー流行まで400。エルコンドルパサー先頭はエルコンドルパサー。これは強い。食い下がるハルウララ。エルコンドルパサー速い速い。もはや独走状態。200を通過。エルコンドルパサーリードは3馬身。Condor is gonna steal it from us instead. 変わらないか。Come on, where is it? Please. We built all these up and now we're like not able to take advantage of them because they're wandering off. Yeah, that's better. Finally. Alright, come on, Goddess Gacha. Please do something for us. Nope, that is definitely
0 pink sparks. 43 speed and 23 stamina is extremely okay, I guess. Could be worse, but definitely not impressive. Yeah, there's Maestro. Managed to not be completely last minute this time. Damn, really can't catch a break with Rainbow training this year. This is kind of infuriating. Okay, that's... at least we got that to line up. But we really need a lot more of those to make up for how wishy-washy things have been throughout the entire year. Yeah, that's a good start.誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。ハルウララとマルゼンスキー、この2人が競り合っているぞ。エルコンドルパスタ上がっていきます。ハルウララ快調に飛ばしていきます。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていくウマ娘たち。先頭はハルウララ単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのはマルゼンスキー。2馬身3馬身開いてエルコンドルパスタ少し離れて1番、さらには10番5馬身差、11番1馬身離れて9番4番並んできた1馬身差、2番少し後ろから7番。 Why is Murzinski still gaining on us? 先頭を進みますが、これは正解でしょうか。ハルウララ彼女の客室には合っていますね。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ8馬身、涼やかな風を肌に感じる札幌の地。各馬娘 Get big stamina restoration, get overtaken お互いに anyway. 牽制し合っているようです Question ね。 mark? 先頭は相変わらずマルゼンスキー、続いてエルコンドルパサー、そしてその内を回ってハルウララ、4番手に1番10番追走、そして内目をつきましては11番、さらに4番第4コーナーカーブ。内から来るか外から来るか最後の局面です。この直線で勝負が決まると。栄光まで400、まだ1馬身以上の差があると。ここから捉えることができるのか。さあ外から先頭を伺うのはエルコンドルパサー、抜け出したのはマルゼンスキー。だが後続も追いすがる。残り200、ハルウララ並んできた。ここまでか。マルゼンスキー、ハルウララ、ここで抜け出した。ハルウララ今1着で。 Wow, that was way closer than it should have been. Well, I guess we did need to place first there. 今のうららは効果的に鍛えて。なんだろう。
take the energy. 何からや Wow, this still feels so lethargic. We got all the good rolls for lining them up in the early years, and then they just never reel. Figures we'd get trolled. シャッターマスカトレーニング Alright, that's a bit better. さあカジュアルに差を上げるわ But like, we didn't get any big 70 summer camps. And we were stuck mostly with like plus 25s outside of that. Feels bad. Almost at 400 wit. Which really shows how much we've been re-rolling. 出走ださあゲートが開いた各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。ハルウララとマルゼンスキー、この2人が競り合っているぞ。ハルウララ快調に飛ばしていきます。1番人気ハルウララ早くも先頭。2番手の位置で先頭を伺うのはマルゼンスキー、待機シャトル3番手、4番手に11番、少し後ろから岸山とハルウララ落ち着かない様子。冷静さを取り戻せるといいのですが、まだ牽制し合っているのか、互いに探り合いのままレースが進みます。 Increased chance of rush because we're front running, fortunately. 馬娘たちがどう動くか目が離せません。 So that's not too surprising there. どのタイミングで誰が仕掛けるのか。さあ外から先頭を伺うのは11から出航レース場トップクラスの長さを誇るゴールの直線に差し掛かります。ハルウララ突き放す。ハルウララ先頭はハルウララ、これは強い。残り200、リードを開いていくハルウララ、ハルウララ抜ける。粘る粘 I guess it just really doesn't matter though. る。ゴー Good job, Haru. やったやったやなんだろう。One last decent power roll, I guess. Yeah, we only get three less stamina for taking this over stamina itself. 効果的に使える。見ててねトレーナー Alright, well... What do we have to buy? Pressure for sure. We could take straightaway recovery, but... I mean, our stamina is actually quite good. It's like... Yeah, it's almost 600. Could take 1.5 million CCs. I think I'd rather. I'm gonna take Rose Closer. We could take 1.5 million CCs, but I think I might actually go for the
Firm conditions and outer post proficiency. Firm conditions were guaranteed, but outer post we're kind of having to hope that we roll an outer post. But like, the way things are, I definitely want a power and speed boost for us. 始まる前からうららーな感じ。勝ったら人参プリン Because our speed is not that high, and it's gonna take a big penalty. I wish I could actually... I wish the game would actually tell us if the green skills end up taking the penalty as well. だからすっごく調子いいんだ。 Or if, 勝っちゃうぞ。 they proc and just add a flat 40 that bypasses the penalty, because that would actually make them quite good for what we're doing if they bypass the penalty. I guess maybe I'll have to look at that page to see if I can decipher things a little more where I found the penalties. If we have a triangle on speed. 出てねトレーナー。 Yikes. 5番人気は13番ハルウララ。ライバルたちは強力ですが It's the wall of 8 pacers. ど Oh の差し出し boy. が炸裂するか期待しましょう。出走だ。年末の中山で争われる。スタート。各馬娘 Well, we rolled out our post, 誰が先頭に抜け出す so か we get a bit of 注目し extra ましょう。期待 speed. 通りの結果を出せるか。1番人気スペシャルウィークセイウンスカイ会長に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはセイウンスカイ。このままリードすることが We're でき stuck in る the か。 back of the pack though. This 先 is 頭はセイウンスカイ bad. 単身で飛ばしていきます。先頭から大きく離されて2番手は15番内から行く1番さらには8番5番手にはシンボリルドルフ当選上段外から行くまずは1周目正面スタンド前に入った内6番それを見るように3番さらに4番その後3、4馬身開いてスペシャルウィーク外を回りますエイシングフラッシュ内を回ってテイエムオペラ王その外並んでグラスワンダー差がなくハルウララ後方2番手に16番7番最後方からという体勢であります1コーナーから2コーナーへ向かう順位を振り返っていきます先頭は相変わらずセイウンスカイ続いて1番外から15番4番手当選上段すぐに続いてシンボリルドルフ内には8番少し離れて3番外目をついて6番そしてそのうち4番1馬身差グラスワンダー少し後ろからハルウララテイエムオペラを追走1馬身離れて16番その内並んでエイシングフラッシュそして外目をつきましてはスペシャルウィーク7番最高峰だセイウンスカイ先頭を進みますがこれは正解でしょうかセイウンスカイ彼女の客室に I は can definitely tell we're kind of struggling with our speed as is, even with the outer post. 集団が一つにまとまって混戦状態ですこれだけ密集していると紛れがありそうですね。現在1番 We're not even at the wall of pacers. 15番3番手そしてその外から行ったのは当選上段8番続いている外を回ってグラスワンダー内を回り We're struggling just to get high ahead of the other あとは surgers. シンボリルドルフまもなく第4コーナーカーブ勝負どころ最後の直線へとかけていきます。勝負は最後の直線に持ち越されたさあそこから先頭を伺うのはグラスワンダーさあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入ったグラスワンダー並んできたグラスワンダー抜け出した先頭2人の競り合いだ200を通過グラスワンダー足色は衰えないグラスワンダー譲らない熾烈なデッドヒート先頭グラスワンダーしかし通過はわずかグラスワンダー今ゴールイン夢のグランプリを制したのはグラスワンダ It's ー like 10th? 年末みんな強いね。 Yeah. 負けないぞ。 Damn. What a sad place for this to end up after. Like, we had a crazy start, and then the game prevented us from actually snowballing with it. Sad.
Ah yes, everyone on guts. Exactly what I like to see. 見ててねトレーナーバビューンと言っちゃ実力は引けを取りません。2番人気は6番。出走だ強い雨。スタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは待機シャトルアグネスタキオン14番。待機シャトル先頭に立つのか。アグネスタキオン並んでくる。その後から桜爆心王、そのうち並んでスペシャルウィークサガダク4番9番並びかけてきた。そしてその外を回って14番、そしてそのうち2番。それを見るように石のフラワー内春うらら1馬身離れてキングヘイロー、あとはエイシンフラッシュ外目をついて8番、そしてその外10番5番内から行く3番最高峰だ。アグネスタキオン先頭を進みますが、これは正解でしょうか。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが。大欅を越え4コーナーへ。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉える。We're stuck behind a generic. 最初に勝ち上がったのは Come on, Haru. Power through it. アグネスタキオン強すぎる。完全に抜け出した。春うらら持ちをつく。すごい足だ。アグネスタキオン先頭はアグネスタキオン We're letting Agnes get away. 強い200を通過。アグネスタキオン足色は衰えない。アグネスタキオンリードはサントシン。アグネスタみんな強いねじわ注目の2番人気3番ハルウララ。 We got RNG. It's super hard there. But I guess that's kind of in theme with what's been happening for this 強い雨のス senior year. タートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは15番アグネスタキオン西のフラワー、期待通りの結果を出せるか。1番人気待機シャトル15番早くも先頭に躍り出た。先頭から大きく離されて2番手はアグネスタキオンスペシャルウィーク3番手、少し後ろから13番5番追走、そしてその外から行ったのは西のフラワー、少し離れて11番1馬身離れてキングヘイロー、それを見るようにハルウララ外から桜爆心王、そしてその外16番その内並んでエイシンフラッシュ、外には14番大欅を越え4コーナーへ。うららっまだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。勝負は最後の直線に持ち越された待機シャトル、外で足を溜めています。各馬娘一段となって団子状態の大混戦。これだけ密集していると紛れがありそうですね。最終コーナー最初に駆け抜けてきたのは15番400を切りました。ハルウララ3番を目指して加速する。内から仕掛けたのはハルウララ、ハルウララまくって上がってくる。ハルウララ勢いよく上がってくるぞ。200を通過。ハルウララ足色は衰えない。ハルウララ There we go. Rose closer for the clinch. ハルウララやったやったやトレーニング効果的に鍛えて見ててねトレーナーバビューンと一着取ってきちゃうか We have 900 power now. Surely that should be enough. It's like it was a little bit low compared to the rest of the night's runs where we're hitting her up. But like 850 should still be more than enough. In the majority of cases. 始まる前注目の1番人気13番 Especially for a late surger. Where their power is kind of their primary stat. 出走だ輝く。今スタートが切られました。
各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは2番、12番、1番芝からダートに入ります。期待通りの結果を出せるか。1番人気春うらら。さあ激しい先行争いで前に出たのは2番、続いて1番。早くも激しい競り合い。その外並んで12番、4番手琵琶早秀。さらにその外からは15番、その後ろに16番。それを見るように AM オペラ王オグリーキャップ並びかけてきた。さらにその内からは成田ブライアン、市場審査ナイスネイチャー。その内並んで待ちかね福来たる春うらら並んできた。そしてその後方には菱アマゾン10番並んでくる。後方2番手に11番。まもなく第4コーナーカーブ。勝負どころ最後の直線。2番ここで抜け出した。まだ先頭は動かない。果たして抜け出すのは誰か。春うららここから仕掛けどころだ。さあここから先頭を伺うのは12番。方向まで400。最終コーナーを曲がって先陣を切ったのは2番。外から上がってきたのは春うらら。春うららまくって上がってくる。200を通過。春うらら勢いよく上がってくるぞ。 There we go. She's off like a rocket. 春うらら足を衰えない。後ろに突き放して Wow, the generic actually plays second. この子にかなう馬娘。 If it wasn't for Haru, the generic would have actually beaten every. Chief Purser would have moved on to the finals. At least in that timeline, if we hadn't overtaken her. Yeah, we did win enough to upgrade to level 4. Yeah, that's kind of says bad things about how much we had to reroll to deal with a late game RNG. 注目の3番人気3番春うらら。3番人気ではありますが、逆転の How do the non-generics and races work? Are they chosen from the rest of your own roster or the game's pool in general? Generally the game's pool, and then usually it picks aptitudes for those characters, like whatever is suited to the race. So this is a dirt mile or dirt sprint. So normally it would try to pick characters who are suited to it, but there are so few that we end up seeing stuff like McQueen and Bakushin showing up. But I guess at least Bakushin is a sprinter. McQueen is really weird showing up here. Because she's normally a long-distance turf runner. And there are some characters who aren't actually pullable yet, like Tamamo here. 8番ガママクロス8番人気。 Her banner's not for at least another 4 months. 健闘を期待したいですね。 But she's kind of present in everyone's stories enough that I guess she's in the general pool to actually race against us. And then Happy Meek is a scenario NPC who's kind of like our rival, so she shows up a lot. Yeah, we get some other weird ones, like Mayano is not normally a dirt racer, but she's here. Warbin I don't think is normally a dirt racer. The only one that like makes a ton of sense is I think it's Tamamo and Murazinski. Rudolph, I'm pretty sure, is a turf runner too. As in, like, a lot of the turf runners have G dirt, so they should be suffering as much as in this as Haru does in the Arima, but they don't.
各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはマヤのトップガン、2番タマモクロス。さあ激しい先行争いで前に出たのはマヤのトップガン、2歩のブルゴン。並びかけてきた早くも激しい競り合い、マルゼンスキー。並んできた少し離れて2番、2馬身離れてメジロマックイーン、タマモクロス。並んでくる。そしてその内から行ったのはハルウララ。あとは Actually, I think Top Gun doubles down on it too, because she's not a good sprinter. So she's just like, should be completely out of her depth 目が離せません。 in a dirt sprint, but she isn't. 最終コーナーを曲がって最初に立ち上がったのはマルゼンスキー。ハルウララ並んできた。ハルウララ抜け出した。残り200。先頭ハルウララ。しかしその差はあるか。メジロマックイーン食らいついてゆく。ハルウララ足の衰え後ろに突き放して Easy win. ゴールイン。圧巻の走りでレースを制した。やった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 。 Alright, remembering to do the concert this time. McQueen and Marazinski. Well, let's see what sparks we get. Would actually be nice to see a 3-star dirt at some point, considering how much we run Haru. Like, even if we have to end up getting a 1-star blue spark with it, it's whatever. I'd just like to see the 3-star dirt. Wow, we really did get a lot of green skills on this run. Nothing I really want to pick up, though. Actually. Wait, we can buy Calm in a Crowd and Straight Away Recovery. There we go.
Why not? Have all the stamina. Okay, 3-star power and 2-star dirt. That's an interesting one. And I guess JBC sprint for even more power, too. It's not the worst spark, I guess. I'll tag that. やればできるだよね。 Shame the dirt wasn't 3, though. Power 3, dirt 3 would be pretty funny. And actually potentially useful. Even if only to a few Umas. Because the game really doesn't have that many dirt runners. And there are a few with like B dirt that you can easily convert into dirt runners, but which is why a dirt and then 3-star stat spark are kind of nice, but it's a very niche use too. Wait, title? What did we get the title for? Oh, this is probably for something I got earlier, maybe? What could it have been? Oh, good condition. What is good condition? Acquire positive conditions 100 times in the career. Whatever. Not something I would have expected them to put a title to, but sure. Not something I'm gonna use. But I guess it makes sense in the end. Since the titles are kind of like Steam achievements or whatever, so... Alright though. We're definitely too late in the night to start another one, so... I guess unfortunately... that bizarre run that started great and just kind of phase planted is where we're gonna have to leave it for tonight. At least we got the second place PB with a crazy B long run, so... I guess at least there was that, so maybe it shows the potential of these sparks, so maybe tomorrow we come back and actually clinch the win. There's hope. There's hope for the Haru who never gives up, so... Yeah, we'll be doing this tomorrow, and if we don't manage to get it, I guess we just continue next week too, Wednesday, Thursday. If we do actually get the Arima win, I'll probably be looking to work on her unique title, which requires 550,000 fans, which is absurd considering her races give her barely any. So we'll have to figure out what we're doing with that after, but we'll not get ahead of ourselves. We'll concentrate on the Arima win and then go from there. Otherwise, Friday we're returning to the Revelation only feat run. Probably finishing that. And then moving on to Conquests. But that... Because there's enough maps that we likely don't start Conquest till Sunday and then continue that on Monday. So yeah, I'm gonna go ahead and send you all off. Well, maybe not. I thought I saw Solomon working on Uma's, but I guess maybe he's done. So I guess we will just end it here then, with no rage. So thanks for watching, everyone. Hope to see you tomorrow to hopefully have a Arima champion Haru.
and have yourselves a good night.